אשריכם תלמידי חכמים ומזל טוב. כבוד התורה שחפץ צדקו יש לנו סיום שאלו שקונים קניין בתורה, קניין תורה, קניין השם. דברי סורסו בפי, ובפי יסרנו בית ישראל. עושה שלום במרומו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל במרומי. סיום הש"ס זה לא סיום של 60 מסכתות. סיום הש"ס זה סיום של תלמוד בבלי, זה סיום של תורה שבעל פה. כל כלל ישראל יצטרפו לדירשו, כולם. מי עשה את הארץ? של מי הכל? של רב דובי. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. סייעתא דשמיא, טבת תש"פ, במשנה בסוף תענית, לא היו ימים טובים לישראל כחמישה עשר באב, מבואר בגמרא שם בבא בתרא קכ"א ב', שמשום שבאותו יום פסקו מלכרות עצים למערכה, ברשב"ם שם, ואותו יום שפסקו היו שמחים, לפי שבאותו יום היו משלימים מצוה גדולה כזאת, מבואר בזה דביום שמשלימים מצוה גדולה הוא יום טוב גדול, וכן בשבת פרק כל כתבי ואמר אביי תיתי לי דכי חזינא צום רבנן דשלו מסכתא עבידנא יומא טבא לרבנן אם כן בימינו אין לנו יום טוב כהיום הזה אשר אלפי תלמידי חכמים שבמסגרת דירשו מסיימים ש"ס בוודאי אין לך מצוה גדולה כזו דמיום שחרב בית המקדש אין לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא אדם אשר הלכה בלבד ברכות ח' עמוד א' לכן בואו ונחזיק טובה מרובה לידידינו הרב הגאון ר' דוד האפשטעטער שליט"א שהקים את מסגרת דירשו בכל העולם ומחזיקו במסירות ואמרו חז"ל בתנחומא סוף ויקהל כפי שנושא נפשו הרבה על הדבר נקראת על שמו לכן כל העמל התורה של אלפי אברכי דירשו נזקף אף על שמו ויהי רצון שכשם שזכיתם לסיים ש"ס בבלי כן תזכו לסיים עוד עשרות פעמים בבלי וירושלמי ויתקיים בכם דברי הגמרא בקידושין דף ל' שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך שאם ישאלך אדם אל תגמגם ותאמר לו וכו' ויתרבו ספסלי ויצטרפו ללימוד הקודש הזה עוד למאות ולאלפים ויתקיים בנו מאמר הכתוב מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים ונזכה כולנו לראות בעינינו את הגאולה השלימה בהבטחת חז"ל בסנהדרין צדיק ז ותורה חוזרת ללומדיה במהרה בימינו אמן. הגמרא אומרת בוא וראה בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים ללא עבודו. הגמרא שואלת, היינו צדיק, היינו עובד אלוהים, היינו רשע, היינו שלא עבודו. אומרת הגמרא לא, עובד אלוהים ולא עבודו, שניהם צדיקים. אבל אינו דומה, שונה פרקו 100 פעמים ל-101. מי ששנה 100 פעמים, אומר הנה זה מספר עגול, מספיק, לא נקרא עובד אלוהים. השני שהוסיף עוד אחד, אומר אם הייתי יכול להוסיף עוד 100, הייתי מוסיף עוד הפעם. אבל אני מוכרח ללמוד עוד דברים אחרים, כן? וכל שכן אלה שחושבים שסיימו את הש"ס, חושבים שסיימו את כל התורה כולה, הם לא יודעים שאפילו לא התחילו עדיין, מפני שהם לא יודעים כלום. אז הנני לברכם שכולם יזכו להיות עובדי אלוקים, לחזור ולחזור ולחזור. יש עוד דבר חשוב מאוד, מה שחבר הזה, לימוד המוסר, ספרי המוסר. ספרי המוסר זה אשריך בעולם הזה. הרבה אמרו את זה, אבל זה. כשהתחילו ללמוד קביעוס יומיומית, משהו, לא משנה כמה זמן, הרב שיינמן אמר, 5 דקות מסילת ישרים, אז כל יום, אם זה בתמידות, אז זה משפיע על חיים טובים ומאושרים. אדם שחי עם חשבון, הכל מסודר, אז הוא מאושר. הבית מלא שמחה. וזה דבר שרואים את זה במציאות, אלו שהרבה אמרו את זה, אלו שהתחילו, בעלי משפחה, התחילו בקביעות יומיומית למוסר, אז הבית מאושר, הבית מלא שמחה. בעזרת השם נזכה כולנו לעסוק מה שאנחנו צריכים ונהיה מאושרים, אשריך בעולם הזה ותלך לעולם הבא. קחו אנשי דירשום שעושים דברים טובים לעם ישראל. הביאו את השולחן ערוך שהם דירשום, שממש משלים את ההלכות בצורה נפלאה מאוד מאוד מאוד, ברוך השם. וכן הלאה, והשתדלו להביא את הלימוד הזה וכו' וכו'. ועכשיו גם כן, העניין של ללמוד ש"ס בדף היומי. ויש פה עניין גדול, להודות לאנשי דירשו, שהם בריאים, ושנחזק אותם, שהם עושים פעולות גדולות בשטח בנקודה הזאת, להנחיל לעם ישראל את התורה הקדושה. השם שימשיכו בזה, ויראה בפעולות מעשיהם, ברכה בכל מעשי ידיהם. On behalf of Dirshu Oilami, we want to welcome you with a briche mabuem b'shem Hashem and a gut Yontif. Tonight's program will begin with a Tfilis Maariv B'Roivam. We are fortunate to have with us here tonight one of the Shairis Aplaiti Eden, Rabbana Choset Reb Avram Bliman from Toronto, the Shver of the Nossi of Dirshu, the Baal Dorash David. Reb Avram had the schus to meet Hagon Reb Meir Shapiro Zatzal, the Lubliner Rav, and the Mechoilel from Daf Yomi, when he spent a Shabbos in his hometown, Drilj in Poland. It was Shabbos afternoon when the children of the town were zoiche that the Goen came to Fabreng with them. After Divrei Torah and Sipurei Tzadikim, Rav Meir taught them a nigun, a new nigun, on the words, Hein Gualti Eschem Achris Kereshes. Rav Meir didn't want to leave the room until the young kinderlich knew the song inside out. He repeated the song again and again for at least 10 times until the children knew it well and sang along with him. Not too much later, dark clouds spread over Europe. And one day, Reb Avram found himself in the concentration camps under the brutal regime of the Nazis, Yamach Shemam. In those dark moments, Reb Avram tried his best to hold on to life and to never give hope for brighter days. He would sing that song, Hein Gualti, that Reb Meir Shapiro taught him, sometimes alone, sometimes he would sing it with a friend, dreaming of a world that was and of a world that might yet be again. Reb Avram was zoicha to be freed from the concentration camps and build a beautiful Torah family, which is a source of lots of nachas for him and a true nekama in the Dutch Yamach Shemam. Every year, Pesach Banacht Badesaide, Reb Avram would sing that nigun he heard from Reb Meir Shapiro Zatzal, which kept him strong in all difficult times. 70 years later, by the previous Siyum HaShas of Dirshu in Yerushalayim HaKodesh, Reb Avram sang the song in front of thousands. The impression he made of them is indescribable. It is a true ches for us to have Reb Avram as our Baal Tefillah for Maariv at this large gathering of Kovod HaTorah. Let us wish him that he should be zoiche together with the entire Klal Yisrael to see the fulfilling of the words, Hein Gualti Eschem Achris Kereishes Bekurev Mamish. Shir Malois. Yazam Adonai ve'ipaltam yepaltam ershuim yishiam kechusi boy. Skadal yiskadash shemai rabu. Yomu debu chrisai yamlich malchusai. ויצמח פרקוני וקרב משיחי. בחיי חוין וביומי חוין ובחיי דכל בית ישראל. והגולו בזמן קורא וימרי יומי. יהי שמי רב ומבורך ליולום לעולמי יולמיו. יסבורך וישתבח ויסבוע וישרוי מים וישנשא. ויסעדו ויסעלה ויסעלול. שמי דקידשו בריחי. ויעלו מן כל בחוסו ושירוסו. תשבחוסו ונחמוסו. תאמירון ויעולמו וימרי יומיים. ויהי רחמך באובם ולא ישש. אדוני יושיעו המלך יענני ויום קוראני. ברוך יש אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך ליועלם ועד. אוי לא אל חי וקיום, תמיד ימלוך אולי ליועלם ועד, וריך הטובה אדוני המערב ערובים. כי המך יעני ויורך יומייני, ובהם נגע יומו ולא ילו, ואבוסכו אל תוסי ממני ליועלומים. ברוך אתה אדוני, אוי אי ועמו ישראל. שמע ישראל, אדוני, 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 אחד. אדוני אלוהיכם אמס. מלכיסוי ברוצון קיבלי עליהם מוישה בני ישראל לכו נשירו בשמחו רבו ויאמרו חלום. מלכיס רואי בוניכו בקי היום לפני מוישה זה יעליוני ויאמרי אדוני ימלוך ליועלם ועד. נאמר כי פודו אדוני יש יעקב וגאולו מיד חוזק ממני, ברוך אתה אדוני גואל ישראל. שלום. שמוע צייסייני בויייני לחיים לשולום מעתה ויד עולם. ברוך אתה אדוני שומע רמו ישראל לעד. אמן. כי המלכות שלחו היא דרוין מעט תמלוך בכבוד, כי אילו מלך אלותו, ברוך אתה אדוני המלך בכבודו תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד ועל כל מעשיו. יתגדל ויתקדש שמיה רבא, ויאמר ברוך ישי וימלך מלכוסי, ויצמח פרקוני וקורי משיחי. חיי חוין ויומי חוין וחי לכל בית ישראל. והגולו בזמן קורא וימרי יומיים. היי שמי רבו מבורך לעולם נראיו. יסבורך וישתבח ויסבוח וישחוי מים וישנשאי. וישהדו וישהלל וישהלול. שמי דקידשו בריחי. לעולם מן כל בחוס ושירוסו. תשבחוסו ונחמוסו. אמירון ביולמו וימרי יומיים. יתגדל ויתקדש שמיה רבא, ויאמר לברכו ריסי וימליך מלכותיה ויצמח יקוני ויקרא משיחי, בחיי כהן ויומי כהן וחיי כל בית ישראל, והגאולה בזמן קרוב ויאמרו אמן. יהא שמיה רבא מבורך לעולמי ולעולמיו. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמיה דקודשא בריך הוא. לעילא מן כל ברכותא ושירתא ותשבחתא ונחמתא דאמירן בעלמא ואמרו אמן. תתקבץ צלותהון ויתן לכל בית ישראל כדאמר ביונתי וישמעו ואמרו אמן. יהא שלמא רבא מן שמיא וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עלינו לשבח אדון הכל. ונאמר והוא אדונו למלך על כל הארץ, ביום ההיא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. יתגדל ויתקדש שמיה רבא, ויאמר דברכותיה וימליך מלכותיה, ויצמח פקודי ויקרב משיחי, בחיי כהן וביומי כהן, ובחיי לכל בית ישראל, והגאולה בזמן קרוב ואמרו אמן. יהא שמיה רבא מבורך לעולם לעולמי עולמיו. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמיה דקודשא בריך הוא לעילא מן כל ברכותא ושירתא תשבחתא ונחמתא דאמירן בעלמא ואמרו אמן. יהא שלמא רבא מן שמיא וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמרו ישראל, אמרו נעשה ונשמע. אמר הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא. Bis תורה געצעלט אויף דירשו. הרב הגאון רב זאב סמיט שליטא, מגיד שיעור קנין הלכה, will now address the מעמד. כבוד מרנן ורבנן, כל הקהל הקדוש הזה. I can't think of a better description for this evening than כסא יתנו לך השם אלוקינו. If you think about the thousands of hours of עמלות and יגיעה בתורה that went into make this evening, the thousands of hours of קבעת עתים לתורה, of גנב'ענען צייט, of רייסן שטיקער פון זיך, of פלאגן and מאטערן זיך to understand the דבר השם. I was thinking of an English description of all of that, and I think there are two words to describe all of that, and that is thousands of hours of dirshu moments. When a, when a person is living כי הם חיינו without a כף הדמיון, this is my life, and then there's nothing that's too hard. Who could imagine how many times קודשא בריך הוא called פמליא דיליה and said, חזו בני חביבי. Look at the אידן learning, אשרי מי שעמל בתורה. אוי, how the רבונו של עולם's כסא תורה sparkles and glitters on this evening. But there's much more to this evening. My uncle זכרונו לברכה once told me when his son married the granddaughter of Rabbi Yechiel Michel Schlesinger, the Panovich Rebbe told him the following story. The Panovich Rav had a kollel in Panovich, which is a great מסירת נפש in those days. But unique amongst the יונגעלייט, there was one couple that left the comfort of Germany to move to a backward city called Panovich. And the Rav was very fond of this couple. One evening, the Rav came to בית מדרש, and this young ווייבל was pacing back and forth by the בית מדרש window. So he said, Frau Schlesinger, is everything okay? He said, no, yes, yeah. I have an appointment, שפאצירן מיטן מאן, to go for a walk with my husband. So the Rav says, ah, you mean he's late? I'll go call him. So she said, shocked, no, don't disturb his learning. איך שפאציר מיט זיין קול תורה. He learns with the sweet melody of Torah, and I walk back and forth, and that's my pleasure. So the Rav was moved beyond words, and he said, איך געב אייך א ברכת הכהן. Your husband, I'm certain, will succeed in learning, and will one day open a yeshiva. Please call it Yeshivas Kol Torah, because he had a wife who understood that a woman's greatest pleasure is שפאצירן מיטן קול תורה. And the rest, like they say, is history. That young man, Rabbi Yechiel Michel Schlesinger, founded Yeshivas Kol Torah that continues to be a bastion of כבוד התורה in the רבונו של עולם's world. טייערע אידן, if there's so much learning Torah going on, it's because they're in the אנשי חיל that understand that a woman's greatest pleasure is שפאצירן מיטן קול תורה. אשריכם אנשי חיל, אשרי חלקכם. So what do you tell an עולם whose greatest pleasure is אשרי מי שעמל בתורה? The Gemara in Sanhedrin tells us when Rabbi Akiva came to visit his ailing Rabbi Rabbi Eliezer, and Rabbi Eliezer told him in no uncertain terms that there's a very bleak future awaiting him. שלך קשה משלהם. Why? מפני שלבך פתוח כאולם. You had so much potential, and you could have done better. I dare not talk about Rabbi Akiva's, quote, shortcoming, because if the Gemara says in Menachos that when Moshe Rabbeinu saw there would be a Rabbi Akiva, he asked the רבונו של עולם in all innocence, if you have me, why do you need, if you have him, why do you need me? Rabbi Akiva's greatness was unfathomable. But I do think there's הלכה למעשה for all of us in this Gemara. When there's a situation of פתוח כאולם, we have to capitalize. טייערע אידן, I ask you a question, was there ever a דור that it's so easy to learn, that Torah is available to every person in every level, in every medium, in every language? We are the דור of פתוח כאולם. And the question we have to ask ourselves, are we doing enough? The Medrash says on the pasuk והנה טוב מאוד, מאוד זה אדם. Why is an אדם מאוד? So Rav Hutner once said, everything in the creation is limited. There is one thing by its very essence, by its very nature, that is unlimited, that is מאוד, and that is a human being. A human being could be as great as he dreams of being. And that is the Dirshu revolution that's teaching כלל ישראל to dream, to turning dreams into realities, and turning אדם into מאוד, and turning לומד תורה into גדול בתורה. Dirshu was teaching כלל ישראל a new ניגון to the old words. רחיים על צוארו ויעסוק בתורה used to be said with great ייאוש, with great despair, and great hopelessness. And today we see כלל ישראל singing with great שמחה and confidence, רחיים על צוארו ויעסוק בתורה. Not just learning Torah, but learning Torah and knowing Torah and living Torah and breathing Torah, because indeed, כי הם חיינו ואורך ימינו. And יידן are living יעסוק בתורה, like the Taz says, is the greatest form of דביקות בתורה. יידן are living כי הם חיינו because it's indeed true. I once met a Yid who told me that a few years ago it suddenly dawned upon him that he's not learning. He goes to a שיעור, but he's not learning. And these words pierced my נשמה. He said, I only live once, and I can't go on like this. And he discovered a program called Dirshu that gives a written פארהער on 30 בלאט per month, and that changed my life. That is the ברכה of יעסוק בתורה. The Rav שולחן ערוך in הלכות תלמוד תורה paskins that every Yid has a חלק in Torah that he must complete in his lifetime. And חלילה he doesn't, he has to come back to this world as a גלגול. And זאגט דער רב, that's the פשט in the Gemara פסחים, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. רבונו של עולם, here's my חלק in Torah. And three times a day we're reminded of that awesome obligation when we say, ותן חלקנו בתורתך. And Dirshu is making it easier to live כי הם חיינו. Now, a while ago, a Yid told me, I must tell you this story. I received a desperate call from a business acquaintance overseas. There's a very big business offer that's about to dissolve. If I get there to Israel in 24 hours and revive that deal, I could guarantee make thousands upon thousands of dollars. So I quickly called my travel agent. He booked me a flight, and if I make that flight, I'll make it. So I said to him the whole way I shouldn't be stuck in traffic. And sure enough, I made it. And then I came to the person that was the security officer, and he said, Sir, where's your passport? And I realized I didn't bring a passport. And I started fumbling, and he says, Sir, you're not going anywhere without a passport. That's what the Rav was teaching us. We live our lives for that awesome moment that we could say, תלמודו בידו. And this is the dream of Rav David, the נשיא of Dirshu, who is teaching and encouraging כלל ישראל. עלה נעלה כי יכול נוכל לו. You could also sing the sweet ניגון of רחיים על צוארו ויעסוק בתורה. But מורי ורבותי, this evening is also, in a certain sense, פתוח כאולם. There is so much אהבת התורה, there's so much מסירת נפש for Torah, there's so much שמחת הנפש for Torah here. There are so many people that are doing the impossible on a daily basis. And we have to ask ourselves, and what about me? There's so much Torah energy in the air. Can I do a little more? Can I also turn the possible indictment of Pesuach Ku'ulam into an everlasting bracha of Ashrei Mi Shekoina Yolamai B'Shoachas. If I could humbly suggest that each and every one of us find a moment this evening and make a Kabbalah, something to take this evening Lamaisa. This is not just an evening of inspiration, it's an evening of transformation. And we have to take advantage of it. Not everybody here came as a chassan Torah, but we could all walk out as a chassan Bereshis, with a new commitment, with a new determination to be living Ya'lasaik b'divrei Saira. And let me just conclude with a story I heard from a Yid. He had just arrived at Chafetz Chaim's yeshiva, and he got an urgent telegram from America. A girl cousin of his was very sick. Go get a bracha from the Chafetz Chaim. At the time, he had never yet met the Chafetz Chaim, and he was very nervous. Finally, his turn came, and he just froze. He could not say a word. The Chafetz Chaim was waiting patiently, and then he realized he's not going to get better. So he told me, and I quote, the Chafetz Chaim turned to me and said these words, Ihr seid doch von unserer, ihr weißt doch allein die größte Brache. Seid Moisef Aseda und sie wird haben our Shalema. So he walked out and he almost fainted. He had not said a word about a Z, about a Refuah Shalema. But I ask you, what's the greatness of this story? We know the Chafetz Chaim saw me Soifai Olam Vat Soifai. But I think the greatness is how the Chafetz Chaim expressed it so succinctly. Ayid's greatest bracha is Yasoik B'Torah. Tayere Yidden is seid doch von unsere, is weist dich allein der größte Bracha. Let us add another Seder. Let us add a little Haramas Karen HaTorah. And we'll be zoicha to see the bracha, the nevuah that we so anxiously wait for. Ki mala haaretz deyes Hashem kamayim layom b'chasim b'mheir v'yameinu. Amen. It's my great covet to call upon one of the Gedolei Eretz Yisrael, Rav Shimon Golay Shlita, who will give the bracha and lead the Tehillim. Yeah. Thank נפשי איך האב דא אוילם אוילם נפשי אוי נפשי חפשו הגאון הצדיק ר' שמעון גלאי שליט"א מגדולי ארץ ישראל וועט יעצט פארזאגן פרקי תהלים און איבערגעבן דברי ברכה. שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני אדוני שמע בקולי אל תהיין אזניך קשובות לקול תחנוני. אדוני שמע בקולי תהיינה אוזניך קשובות לקול תחנוני. אם עוונות תשמור יה אדוני מי יעמוד. אם עוונות תשמור יה אדוני מי יעמוד. איי כי עמך הסליחה למען תבורי. כי עמך הסליחה למען תבורי. איי כי ויסי אדוני כי בשוא נפשי ולדברי אכלתי. כי ויסי אדוני כבשו נפשי ולדברי אכלתי. נפשי לאדוני אי משומרים לבוקר שומרים לבוקר. נפשי לאדוני משומרים לבוקר שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני אי כי אדוני החסד והרבה מופתות. יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד והרבה מופתות. והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. זה היום עשו השם נגילה ונשמחה בו. וואס זיך צוזאמען געקומען לכבוד התורה הקדושה. די גאנצער עולם האט זיך מתאסף געווען לכבוד התורה. דאס איז א מעמד וואס עס איז זיכער אז וואס חזל זאגן, אמר אביי, תיתי לי דכי חזינא צורבא מרבנן, דשלי מסכתא עבידנא יומא טבא לרבנן. תיתי לי, זאגט רש"י, יבוא על שכרי, אביי האט געהאט אסאך זאכן וואס האט זיך געקענט מיט דעם זיין צופרידן, וואס זאגט אביי, תיתי לי, ס'איז א גרויסע זאך פאר מיר, דכי חזינא, ווען איך האב געזען א צורבא מרבנן, דכי עביד דשלי מסכתא, עבידנא יומא טבא לרבנן, מורי ורבותי, אין כלל ישראל איז דא ימים טובים, ס'איז דא שבתות, שטייט מקרא קודש, זאגט דער רמבן וואס איז מקרא קודש? אז מ'איז זיך מתאסף צוזאמען להודות לה', דאס איז ימים טובים, דאס איז שבתות, אבער מורי ורבותי, שבתות און ימים טובים האט דער רבונו של עולם אונז געמאכט ס'זאל זיין ימי שמחה, אבער דכי עבידנא דשלי מסכתא עבידנא יומא טבא לרבנן, מיר מאכן דאס פאר א יום טוב. דאס איז מ'האט געענדיגט א איין מסכתא, אבער מ'האט זוכה געווען אז אזויפיל אידן האבן מסיים געווען שס נישט איין מסכתא, כל השס כולו, וויפיל נחת רוח מאכט עס פאר בורא עולם אז מיר מאכן דעם טאג פאר א יום טוב. אזא גרויסער זכות אז דירשו האט געוויזן אז א איד וויל האט ער סייעתא דשמיא, מיר זעען ביי משה רבינו, משה רבינו האט געזאגט אסורה נא ואראה מדוע יבער הסנה, משה רבינו זאגט איך וויל גיין זען פארוואס יבער הסנה, וירא השם כי סר לראות, רבונו של עולם האט געזען אז משה רבינו וויל זען, זאגט דער ספורנו, וואס איז דאס וירא השם כי סר לראות, זאגט דער ספורנו, פון דא זעט מען הבא לטהר מסייעין אותו, אז רבונו של עולם האט געזען אז משה רבינו איז זיך מתבונן, ער וויל זען, איז וירא השם כי סר לראות, והבא לטהר מסייעין אותו, זעט מען פון דעם גרויסן טאג וואס האט זיך מתאסף געווען, וואס לערנט מען זיך פון דעם, אז ווען דירשו האט געמאכט, ווען דירשו האט געמאכט די גרויסע מפעל הגדול פון שס, פון הלכה, פון אלץ וואס וואס עס האט צו טון נאר מיט אידישקייט, האט מען נישט געקענט גלייבן אז ס'וועט זיין מיט אזא גרויסע הצלחה, פון דא לערנט מען זיך ארויס אז הבא לטהר, אז ווער ס'וויל, ווער ס'שטרענגט זיך אן, מסייעין אותו. אשריכם ישראל, די אלע מסיימים, די אלע לומדים, און בראשם דארף מען זאגן. א גרויס יישר כח פאר נשיא דירשו וואס ר' דוד וואס ער האט דעם אזא גרויסן זכות, אזא גרויסן זכות וואס אזויפיל אידן האבן געזען אז מען קען, אז מען וויל קען מען, דער אייבערשטער זאל העלפן אז מען זאל ווייטער בעזר השם, מ'האט מסיים געווען מיט אנגעהויבן הדרן עלך והדרן עלך, און בעזר השם מיט סייעתא דשמיא אזוי ווי מ'האט זוכה געווען מסיים זיין, אזוי וועט מען זוכה זיין בעזר השם צום אנדערן סיום, און דער אייבערשטער זאל העלפן אז זכות התורה הקדושה זאל מגין זיין עלינו ועל כל עמו בית ישראל. מעשה ברבותינו שהיו מסובים בבני ברק עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם רבותינו הגיע הזמן קריאת שמע But tonight's סיום when we are זוכה to finish ש"ס and right away we begin מאימתי קורין את שמע we are honored to have with us a special guest from Bnei Brak דער באקאנטער פה מפיק מרגליות הרב הגאון המשפיע רבי אהרן טויסיג שליט"א, משגיח בישיבת אלכסנדר, איז ספעציעל געקומען פון בני ברק צו די געהויבענע מעמד און וועט יעצט אויפטרעטן מיט דברי חיזוק. א גוטן אוונט, א גוטן חמשה עשר בשבט, א ליכטיגער פרייליכער תמיד, טייערע הארציגע זיסע אידן האבן זיך צוזאמען געקומען לכבודה של תורה, בראשות מרנן ורבנן ורבותי גאוני וצדיקי הדור, מאורי הדור, כל הקהל הקודש הזה, השם יאריך ימיכם ושנותיכם בטוב ובנעימים. דוד המלך זאגט, זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו, דער היינטיגער נאכט וואס מען געפינט זיך דא איז באקרוינט געווארן מיט פינף געוואלדיגע קרוינען, דער ערשטער קרוין חמשה עשר בשבט, וואס די הייליגע חזל זאגן אז ס'איז ראש השנה לאילן, אונז ווייסן מיר אונז פון ספרים הקדושים אז דער ליכטיגער טאג ראש השנה האט אין זיך אלע ענינים אזוי ווי ראש השנה אז מען קען פועל'ן ביים אייבערשטן וואסערע זאכן וואס מען דארף א בחינה פון מה שאלתך וינתן לך. מיר שטייען דער צווייטער קרוין אין די פינף הארציגע וואכן וואס משה רעיא מהימנא פון ראש חודש שבט ביז ז' אדר שטייט און ער חזר'ט איבער משנה תורה פאר כלל ישראל אויף זיבעציג שפראך שטייט אין שם משמואל, פרשת דברים, ווער האט אין מצרים געקענט מער ווי דריי שפראכן, אידיש אדער לשון קודש אדער שפת מצרים, פאר וועמען האט משה רבינו געלערנט שבעים לשון? זאגט דער הייליגער שם משמואל, משה רבינו מיט זיינע הייליגע אויגן האט געזען, ס'וועט קומען א זמן וואס אידן עלן גיין אין גלות פון איין פלאץ צו די אנדערע, מ'עט חלילה וחס זיין אין ארצות הגוים, אין טומאת ארצות הגוים, מיט וואס וועט מען זיך קענען האלטן? מיט דעם וואס ער האט געלערנט די תורה מיט זיבעציג שפראך, ווי ס'קומט אן א איד אין וועלכע מדינה ס'איז, וויבאלד אז מיט דעם שפראך האט משה רבינו געלערנט די הייליגע תורה, האט ער שוין א אחיזה אין תורה הקדושה. די דריטע זאך מיר שטייען היינט פרשת יתרו, די ליכטיגע פרשה וואו די תורה הקדושה לערנט אונז פונקטליך ווי אזוי ס'האט אויסגעזען דער אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש די געוואלדיגער מעמד פון קבלת התורה, די פערדע קרוין, היינט ביינאכט פאר 89 יאר תרצ"א האט דער גרויסער וועלטס גדול ר' מאיר שפירא זכרונו לברכה, דער מחולל ומייסד דף היומי, געקומען ליום שמחתו נאך זיבן א האלב יאר וואס מ'האט געענדיגט דעם ערשטן מחזור פון סיום דף היומי איז געווען ט"ו בשבט תרצ"א פאר 89 יאר. דער לעצטער זאך איז, היינט ביינאכט ווייזן אידן פארן אייבערשטן, אידן קומען זיך צוזאמען פון אלע עקן וועלט, מען ווייזט פארן אייבערשטן, אייבישטער, אונז האבן דיר ליב, אונז האבן ליב דיין הייליגע תורה, און וועגן דעם זענען מיר געקומען פון אלע עקן זיך משתתף זיין לכבודה של תורה, נעמען א טייל אין דעם הייליגן מעמד וואס איז יעצט דא אין דעם מורא'דיגן מצב. טייערע זיסע אידן, אז מען טראכט אריין צו וואס בעצם מ'איז זיך צוזאמען געקומען, אידן ווילן ווייזן. אייבישטער מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי, אידן ווילן ווייזן פארן אייבערשטן אז די אידן וואס האבן געלערנט דף היומי און געענדיגט שס אויף וועלכן אופן ס'איז, און בפרט אויף דעם אופן פון דירשו, קומען אידן נעמען א טייל און מען פרייט זיך מיט אונזערע ברידער וואס זענען זוכה צו זיך פארערן און לערנען און חזר'ן אויף דעם געוואלדיגן אופן וואס דירשו האט אוועקגעשטעלט בסייעתא דשמיא. מיר בעטן אבער ביים אייבערשטן אין אזא הייליגע נאכט וואס איז א בחינה פון ראש השנה, וואס ראש השנה איז א זמן וואס יעדער איד איז זיך מקבל א נייע קבלה, ס'איז ידוע דער אמרי אמת, ראש השנה תרפ"ד, די ערשטע נאכט פון ס'האט זיך אנגעהויבן דער ערשטער מחזור פון דף היומי, בעט דער אמרי אמת נאך די הפסקה ביי מנחה פון גבאי'ן ער וויל א מסכת ברכות, איך וויל אנהויבן צו לערנען דף היומי ווי ר' מאיר שפירא, ווער קען פארשטיין מי יבוא בסוד קדושים, דער אמרי אמת איז ברוך השם געלערנט כל התורה כולה פאר דעם אויכעט, אויב מען מעג זאגן די לעצטע תפילה וואס א איד דאווענט ערב ראש השנה נאך מנחה, מיט אזעלכע טרערן גיסט זיך פון זיינע אויגן ער מאכט נאס דעם מחזור וואס הייבט זיך אן די תפילה אחות לנו קטנה, ענדיגט זיך די שטיקל תכלה שנה וקללותיה תחל שנה וברכותיה, אויב מען מעג זאגן קען מען אריינלייגן דא א כוונה, דער הייליגער אמרי אמת האט פארשטאנען, ס'קומט א נייער יאר, אידן בעטן ברכות, אידן בעטן זכרנו לחיים, כתבנו בספר החיים, זאגט דער הייליגער אמרי אמת, תחל שנה, דו ווייסט ווי אזוי איך הייב אן דעם יאר, וברכותיה, איך נעם די מסכת ברכות און איך הייב אן דעם מחזור דף היומי, אוודאי און אוודאי ווען א איד זיך מצטרף צום דף היומי איז די ברכות אוודאי און אוודאי נאכדעם געקומען ווייטער. טייערע אידן, זיי ווייסן אז א קריאה מעוררת הזמן, דער הייליגער סניגורן של ישראל דער בארדיטשובער רב שרייבט אין קדושת לוי דריי מאל אז ווען מען ליינט אין די הייליגע תורה די פרשה פון קריאת התורה, צו דאס איז פרשת יתרו, צו ס'איז ואתחנן, און כל שכן שבועות, קומט אראפ אויף די וועלט די ליכטיגקייט וואס איז געווען בשעת מתן תורה. בשעת מתן תורה יעדן יום טוב שבועות זאגן מיר עליונים ששו ותחתונים עלזו בקבלת תורה מסיני, ווי פאסיג און ווי הייליג איז צו זאגן די ווערטער עליונים ששו ווען דער קודש הקדשים דער חפץ חיים האט געזאגט פאר ר' מאיר שפירא, עסט ארויפקומען אויבן אין הימל, עט דיר מסכת זבחים, מסכת מנחות, פארשידענע מסכתות וואס איז געווען נחלת היחיד, אדער נאר די לומדי תורה אדער די רבנים זענען געלעגן נעבעך אוועקגעלייגט, און צוליב דיר הייבט מען אן צו לערנען זייערע הייליגע מימרות פון די תנאים אמוראים, זיי וועלן דיר מקבל פנים זיין. ס'איז נישטא קיין ספק אז אויב די הייליגע חזל אין מסכת תענית דרש'נען ביום חתונתו וביום שמחת לבו, ביום חתונתו זה מתן תורה, עליונים, אלע צדיקים, אלע תנאים אמוראים גייען צו צום היכל הקודש פון ר' מאיר שפירא און מען זאגט אים יום חתונתו, אין אמעריקע פייערט מען היינט זיבן וואכן, איז שוין כלל ישראל טאנצט און מ'זינגט מיט די הייליגע תורה, יעצט קומט פאר אין אמעריקע, ווער ווער ס'קען אביסל היסטאריע, ווען ר' מאיר שפירא איז געווען אין אמעריקע און ער האט פרובירט צוזאמען נעמען א דאלער נאך א דאלער פאר די ישיבה, ס'איז ער איז אהיים געקומען זייער פארווייטיגט, זייער צובראכן, אבער אונז גלייב מיר מיטן מאמר הנביא כה אמר השם זכרתי לך חסד נעורייך, ער האט איינגעפלאנצט דא ישיבת חכמי לובלין, אויף דעם האט ער נישט מצליח געווען, אבער דער דף היומי איז קיין עין הרע קיין עין הרע, אין אמעריקע נעמען זיך צוזאמען אזא קהל הקודש און ווייזן פארן אייבערשטן, אייבערשטער מיר פרייען זיך מיט דיין הייליגע תורה, ר' מאיר שפירא ידודו מיט אלע תנאים אמוראים מיט די צדיקים, איך וויל דא זאגן א זאך, אין ארץ ישראל ווען ס'איז געווען דער ערשטער סיום הש"ס האט מען מיר געבעטן איך זאל רעדן, איך האב געזאגט איך וויל דא ארויסברענגען א נקודה, איבערזאגן א נקודה וואס איך מיין ס'וועט נתחדש ווערן דא א זאך לכבודו פון היינטיגן אוונט. דער הייליגער גרויסער ר' מאיר שפירא האט געזאגט פאר זיין באליבטן תלמיד הרב וואזנער, די לעצטע מוצאי תשעה באב פאר די הסתלקות פון ר' מאיר שפירא איז ער געקומען שפעט ביינאכט אין ישיבה, האט ער געזען אין גארטן פון ישיבה זיצן קבוצת בחורים און רעדן און לערנען, און דער שבט הלוי וואס דענסמאל האט מען אים גערופן שמואל פון ווין. האט דער ר' מאיר שפירא אים אנגעכאפט ביי די האנט, שמיליקל קום צוזאמען. מ'איז ארויף אין היכל הישיבה, האט ר' מאיר שפירא געזען ווי ס'שטייען קבוצות מיט בחורים און חזר'ן און לערנען. דער רב וואזנער דערציילט, ר' מאיר שפירא האט אויסגעשאסן מיט א שרעקליכן געוויין און געזאגט די ווערטער, שמיליקל, צוויי קינדער האט דער אייבישטער מיר געגעבן, איין קינד הייסט ישיבת לובלין, דער צווייטע ישיבה הייסט דף היומי, מיט די צוויי קינדערלעך בין איך מקיים די מצוה וואס א איד דארף אויפשטעלן דורות. אויב מען מעג זאגן טייערע אידן, ס'איז געווען פרשת ויגש אין ארץ ישראל דער סיום הש"ס, האב איך דענסטמאל געזאגט, שניים ילדו לי אשתי, שטייט פון אמרי חיים און נאך צדיקים, אשתי ראשי תיבות אהבת תורה יראת שמים, ביי ר' מאיר שפירא האט געברענט און געפלאקערט אהבת תורה יראת שמים, שניים מראשי תיבות נשמת מאיר יהודה שפירא, ילדו ראשי תיבות ישיבת לובלין דף היומי, די צוויי קינדערלעך האט אים דער אייבישטער געגעבן ווייל ער וויל אריינברענגען אהבת תורה יראת שמים, ויצא האחד מאתו טרוף טורף, ר' מאיר שפירא גייט ארויף אין הימל, ס'קומט דער צורר היהודים און ברענגט אים נעבעך רחמנא ליצלן, דער רופא אין לובלין איז רחמנא ליצלן נישטא, פרעגט ר' מאיר ביים אייבערשטן, טאטע אין הימל, דער צווייטער באליבטער קינד דף היומי, וואס וועט זיין מיט דעם? זאגט אים דער אייבישטער, ילדו ראשי תיבות, ישע לעמו דוד אפשטאטער. אמת, דער צורר היהודים האט אומגעברענגט לובלין מיט תלמידיו, אבער דף היומי אין אמעריקע אויף דעם אופן וואס איז נתפרץ געווארן אין די גאנצע וועלט, אויף דעם קאכעדיגן אופן וואס דער נשיא פון דירשי טוט, דאס איז א אופן וואס אין לו אח ורע, זאגט דער הייליגער באשעפער, טייערער מאיר, אויב מען מעג זאגן בלילה ההיא נדדה שנת המלך, היינט שטייען מיר דרייסיג טעג פאר פורים, ווי אזוי האט אחשורוש איז געווארן בטל די גזירה ווען מרדכי הצדיק האט געלערנט תורה מיט אידישע קינדער, נדדו ראשי תיבות נשיא דירשי דוד אפשטאטער. דער נשיא פון דירשי שלאפט נישט ביינאכט, ער וויל נישט שלאפן און ער רוהט נישט א מינוט, ווי מען קען פארשפרייטן תורה פרובירט ער נאך און נאך און נאך צו פארברייטן די הייליגע תורה, איז ער זוכה בסייעתא דשמיא היינט מיט זיינע אויגן צו זעהן דעם געוואלדיגן מצב וואס דא גייט פאר. איך וויל דא זאגן א זאך צו מעורר זיין זכות אויף כלל ישראל, אונז ווייסן מיר ס'איז דא א משנה אין אבות אוי להם לבריות מעלבונו של תורה, ס'איז א זייער א שארפער מאמר וואס ר' יהושע בן לוי זאגט, טייערע אידן, ס'קען מיר קענען זיך פארשטעלן וואס ס'גייט פאר די לעצטע זיבן וואכן אין כלל ישראל, אין ארץ ישראל און אין חוץ לארץ, אין אירופע, אין אמעריקע, אין דרום אפריקע, אין יאהאנסבורג, ווי מ'איז אנגעקומען, ס'מאכן אידן, און זיי ווייזן פארן אייבערשטן, טאטע, אונז פרייען מיר זיך מיט דיין הייליגע תורה, אונז האבן דיר ליב, אונז ווילן מיר זיך פרייען, און מען ווייזט פארן אייבערשטן, מען גיט אוועק צייט, מען גיט אוועק געלט, מען גיט אוועק כח, פארוואס? כבודה של תורה. איך מיין אז אלע אידן וועלן מסכים זיין און זאגן אז אין דיע זיבן וואכן גייט דער בת קול נישט ארויס פון אוי להם לבריות מעלבונה של תורה, נאר דער אייבערשטער בפמליא של טאנצט און זינגט אשריכם אשריכם מיינע טייערע קינדערלעך וואס איר זענט גורם בסייעתא דשמיא אזא געוואלדיגער אהבת התורה וואס ס'קען נאר זיין. דער אייבישטער זאל העלפן אין דעם זכות וואס מיר שטייען יעצט חמשה עשר בשבט וואס א זמן וואס דער אייבישטער בענטשט אידישע קינדער און מען קען זיך אויסבעטן יעדער איינער אין דעם זמן וואס מען ליינט צו א קריאה מעוררת הזמן טייערע אידן רשי ברענגט די וואכעדיגע סדרה אויפן פסוק אנכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, אז ביי מעמד הר סיני האט דער אייבישטער זיך באוויזן אויף א אופן זקן מלא רחמים, אונז בעט מיר ביים אייבערשטן אין זכות פון רבבות אלפי קודש פון כלל ישראל וואס זיי ווייזן דעם אייבערשטן אונז האבן דיר ליב, אין זכות וואס אידן לערנען תורה נאך א בלאט נאך א בלאט און מיר האפט אז פון די היינטיגע נאכט וועלן זיך מצטרף זיין נאך אידן וואס ביז יעצט האבן זיי געטראכט מ'האלט שוין אן דף ל ו, אפשר וואס האט א פשט אשרי העם שככה לו אפילו מ'האלט דף ל ו, זיי זיך מצטרף, היינטיגע נאכט קענען אידן אויסרופן פארן אייבערשטן וואס דער הייליגער תולדות יעקב יוסף ברענגט און אין די פאפער ספרים אין ויגד יעקב און ויחי יוסף איז דא אויף דעם מורא'דיגע פירושים כ'קען נישט מאריך זיין, אין תולדות שטייט אז א אלטע פרוי. האט אמאל זיך אויסגעדריקט מיט א מורא'דיגע הארציגע ווערטער און געזאגט, טייערער באשעפער, אמת אז אונז האבן נישט געמאכט קיין שלעכטן געשעפט וואס מיר האבן דיר אויסגעוועלט אלס אייבישטער, אבער אייבישטער דו האסט אויך נישט געמאכט קיין שלעכטן געשעפט וואס דו האסט אונז אויסגעוועלט פאר אידישע קינדער, ווען אונז זאגן מיר די ברכה אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, און מען טאנצט יעדן טאג ביי ברכת התורה, און מען וויל אז נישט נאר אונז זאלן זיין לומדי תורה, נאר וצאצאינו וצאצאי צאצאינו, ברענגט אונז ביים אייבערשטן א גרויסע זאך, בעט מען דעם אייבערשטן, א קריאה מעוררת הזמן, ביי קבלת התורה האסטו זיך באוויזן פאר אידן זקן מלא רחמים, ס'זאל נתעורר ווערן וואס איז געווען ביי קבלת תורה, ס'זאל שוין זיין בסייעתא דשמיא, ימין רחמיך ה' אלוקינו, אידן זאלן געבענטשט ווערן מיט דעם נייעם יאר פון חמשה עשר בשבט, מיט א שנה טובה ומתוקה, געבענטשטע פירות, געזונטע פירות, און ווי דער ריזשינער האט געזאגט האט געבענטשט, די שורשים זאלן זיין שטארק און פעסט, און די פירות זאלן זיין זיס און געשמאק, די כוונה, די טאטעס, מאמעס, די זיידעס און די באבעס, די שורשים זאלן זיין שטארק און פעסט, און די קינדערלעך, די פירות פירותיהן זאלן זיין מתוקים כדבש ונופת צופים, יהי רצון מלפני אבינו שבשמים, אין זכות פון דעם התעוררות וואס אידן ווייזן ביים אייבערשטן, אונז האבן דיר ליב, אונז האבן ליב דיין הייליגע תורה, אין זכות וואס מיר האבן מיט דעם דור א נקודה פון ילדו פון ישע לעמו דוד אפשטאטער און נדד ונשיא דרשי דוד אפשטאטער זאל בסייעתא דשמיא נתעורר ווערן חסדים ורחמים אויפן גאנצן כלל ישראל אז שוין זאל מען זוכה זיין צו הערן קול שופר של משיח צדקינו וואס ער נעמט אונז אהיים אין ירושלים עיר הקודש ללא שום ספק ווען משיח וועט קומען וועט ר' דוד מיט כל זה פמליא שליה האבן בסייעתא דשמיא זייער א גרויסן פלאץ אין מזרח ווייל ער האט געטוהן לכבודה של תורה. הדרן עלך, הדרן עלך, הדרן עלך, תלמיד בבלי, ויעבד חלום, דדון עלך, תלמיד בבלי, ודעתך אהלום. הדרן עלך, הדרן עלך, הדרן עלך, תלמיד בבלי, ויעבד דתון עלך, תלמיד בבלי, ודעתך אהלום. אוי יהי רצון לפניך השם אלוהי כשם שעזרתני שעזרתני לישראל ותלמיד בבלי kein tazer nachni leaschil misecht ois is furi machayirim yigil sayimon. תנעלוך תלמיד בבלי ודעתך The Mishnah Masechtas Yuma describes to us the Avodah in the Beis Hamikdash every morning. The Mamuna will send a few Kohanim to a high place to check if the sun has rose. And when they answered yes, he would ask them, Acha b'Chevron? Is there light in Chevron? The Yerushalmi explains that the reason he would ask about Chevron was to evoke the schos of the Avos HaKadoshim that are buried in Chevron. Tonight, here at the Siyum of Dirshu, we have the opportunity to evoke the schos Avos in a unique way. The Rosh Yeshiva of the famous Yeshivas Chevron in Yerushalayim Ir HaKodesh made a special effort to join us at the Siyum here in America. מיר האבן די זכות צו מקבל פנים זיין ראש ישיבת חברון, הגאון הגדול המפורסם ר' דוד כהן שליטא, חבר מועצת גדולי התורה פון ארץ ישראל און חבר הנשיאות העולמית פון דירשי. טראץ אז דער ראש ישיבה פארט כמעט נישט ארויס פון ארץ ישראל, דאך איז ער ספעציעל געקומען צו מחזק זיין די עמלי התורה וואס לערנען און זענען זיך מייגע צו קונה זיין שס דורך חזרות און בחינות, און וועט יעצט אויפטרעטן מיט דברי חיזוק. ברשות מרנן ורבנן גדולי ישראל ראשי הישיבות גדולי מרביצי התורה גדולי משפיעי החסידות צדיקי הדור גאוני הדור מרנן ורבנן ורבותי ועמם קהל בני התורה היקרים בגלות אמעריקע הנאספים לכבודה של תורה ביום שמחת התורה ביום ראש השנה לאילנות. מיר זאגן יעדער טאג ובא לציון גואל ולשבי פשע ביעקב נאום השם ואני זאת בריתי אותם אמר השם רוחי אשר עליך ודברי אשר שמתי בפיך לא ימושו מפי זרעך ומפי זרע זרעך עד עולם. צוויי פסוקים צוזאמען אין ישעיה רעדט שוין דער מלבים וואס איז די שייכות צווישן די ביידע פסוקים, זאגט דער מלבים ס'איז דא די הבטחה ובא לציון גואל, ס'איז דא הבטחה אויף די גאולה העתידה, אבער כלל ישראל פרעגט, ווי וועט מען האלטן אזויפיל יארן אין די גלות'ן ביז ובא לציון גואל? מען גייט דורך אזעלכענע גלויות, אזעלכענע שואות, אינקוויזיציעות, וואס וועט האלטן כלל ישראל? זאגט דער אייבישטער, רוחי אשר עליך ודברי אשר שמתי בפיך לא ימושו מפיך ומפי זרעך, אין לנו שיעור אלא רק התורה הזאת, די הייליגע תורה וואס איז מלווה כלל ישראל א דור נאך א דור, דאס האלט כלל ישראל ביז ובא לציון גואל. ומזה דור מקום דא היום הזה רבבות אלפי ישראל קומען לכבודו של תורה צו זאגן רבונו של עולם תורה איז קיים אין כלל ישראל מיר לעבן נאך אין גלות אין אמעריקע אליין האט מען דערמאנט די לעצטע פאר מאנאטן מיר געפינען זיך אין גלות אין ארץ ישראל ליידער געפינט מען זיך אין גלות אבער מיר ווייסן אין לנו שיעור אלא התורה הזאת מיט כח התורה, מיט כבוד התורה, מיט רוממות התורה, וועט מען אויספירן ביז ובא לציון גואל די הבטחה פון דברי אשר שמתי בפיך. אין חזל הקדושים שטייט אז אביי האט געזאגט כי מסיים צור ודרבנן מסכתא עבידנא יומא טבא לרבנן, זאגט רשי ראש ישיבה היה ועביד יומא טבא לבני הישיבה, די הרגשה איז אז מען געפינט זיך דא מסיים צור ודרבנן אין מסכתא א יומא טבא פאר די ישיבה, כלל ישראל האט מסיים געווען שס, ווערט א יום טוב פון כלל ישראל, יום שמחת התורה, עבידנא יומא טבא יום שמחת התורה פאר כלל ישראל. איך האב אמאל געהערט פון הגאון רבי יצחק הוטנער זכר צדיק לברכה האט געזאגט אז מען רעדט וועגן סיום השס האט ער געזאגט מיינט מען דאך אז מען האט מסיים געווען זעכציג מסכתות נישט פונקט זעכציג זאגט ער שס איז אן אנדער סיום, שס איז א סיום פון תורה שבעל פה, און די זאך אליין האב איך געטראפן אין חפץ חיים אין שם עולם, דער חפץ חיים זאגט, א מענטש לערנט תורה באקומט ער אויף זיך קדושת ספר תורה, ער ווערט אליין ספר תורה, זאגט ער ס'איז דא א חילוק א קלף שנכתב עליו פרשיות החדש שבתורה, ומי שלמד כל התורה כולה יש על נפשו שם ספר תורה ממש, לערנען שס מיינט דאך תורה שבעל פה, שם ספר תורה ממש. מיר געפינען זיך אין די סיום פון דירשו, די מפעל הגדול וואס האט מסיים וואס האט מקים געווען און מסיים און מסייד מייסד געווען הרב ר' דוד אפשטעטער זאל ער זיין געזונט און שטארק וואס האט אוועקגעלייגט. כוחו, אונו מיט א', אונו בה', וואס ער לייגט אריין אזויפיל כוחות, און איך האב אלעמאל געהאט די הרגשה אז דער סיום האט א באזונדער משמעות. וואס איז די סיום פון דירשו? ס'דא א סיום הש"ס, קיין זאך קען מען נישט אפמאכן. מ'לערנט א בלאט גמרא, מ'לערנט, אנדערע חזר'ן אנדערע חזר'ן נישט, אבער מ'האט געלערנט א בלאט גמרא. אבער די ריכטיגע סיום איז אז מ'קען די בלאט גמרא. דירשו האט געמאכט סיומים וואס מ'לערנט די בלאט גמרא. און אנדערע סיומים זענען גמרא רשי מיט תוספות, און מען פארהערט זיך און מען קען די גמרא, אין אזא אופן קען מען זאגן אז אז ער האט געלערנט שם ספר תורה ממש, ער באקומט אויף זיך קדושת ספר תורה ווען ער קען די תורה. לשון רשי, סיים מסכתא רשי זאגט שגרסה, וואס מיינט גרסה? איבער א גאנצע שמועס אין ספר פאת השדה צו מ'לערנט אויף גיך איז דאס סיום מסכתא צו נישט, אין לשון הגמרא אין עבודה זרה שטייט מעיקרא מיגרס גרס, פריער גורס זיין שפעטער מעיין זיין, אבער גרס שטייט אויך דארט אין רשי אז ער האט עס געשלונגען, נישט ביזן סוף, אבער אריינגענומען אין זיך, דאס איז גרסה. לערנען א בלאט גמרא וואס מען נעמט עס נישט אריין אין זיך איז נישט דער זעלבע יומא טבא לרבנן, ס'איז אן אנדערע יומא טבא לרבנן, אט דער מפעל הגדול וואס טויזענטער בני תורה עמלי תורה האבן גורס געווען שגרסה מיט פארהערן די בלאט גמרא, דאס איז אן אנדער סיום, א סיום פון קדושת ספר תורה. און פון די מעלות, פון די גרויסע מעלות פון דירשו, מיר ווייסן אלע אז די חיבור צו תורה מוז גיין מיט דרכי העיון מיט דרכי הבנה, מען דארף ביידע זאכן, מען דארף האבן דרכי העיון מיט דרכי הבנה, לערנען בעיון, און מען דארף קענען אויכעט, מען דארף האבן ידיעת התורה. ר' דוד זאל ער זיין געזונט האט אויפגעטון אז א גרויסער עולם פון בני תורה האט אפגעלערנט מסכתות, גע'חזר'ט אויף מסכתות אין שטח פון ידיעת התורה, אבער ס'האט אן אנדער משמעות אז די בני תורה וואס זענען מחובר צו עומקא של סוגיא, צו רוחבא של סוגיא, וואס מ'לערנט מיט די גאנצע עיון די סוגיא, און מיט דעם צוזאמען די ידיעת התורה, אט דאס איז די ריכטיגע שמחת התורה, דאס איז די ריכטיגע שמחת התורה וואס כלל ישראל איז קונה די תורה אין אלע שטחים, חלק העיון זאל נישט זיין אויפן חשבון פון חלק הבקיאות, און חלק הבקיאות זאל נישט זיין אויף די חלק פון חלק העיון. איך וויל נאר מסיים זיין וואס דער חפץ חיים רעדט, הגאון ר' מיכל יודא זכר צדיק וקדוש לברכה האט מיר אמאל געוויזן דעם חפץ חיים ווען ער האט גערעדט טאקע וועגן דירשו. דער חפץ חיים ברענגט אין שם עולם אשר תתנא באליהו לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יושב בבית המדרש הגדול שלו בירושלים וכל צדיקי לעולם יושבים לפניו וכל אחד נותנים לו מאור פנים לפי התורה שיש בו. דערציילט ער דארט א מעשה מיט רבי חיים וואלאזשינער אז ס'איז געווען א באלעבאס איז געווען אין וואלאזשין וואס האט געלערנט עטליכע מאל שס און ער האט געקענט און רבי חיים וואלאזשינער האט אים געפלעגט געבן כבוד און די תלמידים היו תמהים על כך פון דעסוועגן ער איז נישט קיין תורתו אומנותו. האט ער געזאגט, ס'איז דא א שס אמסטערדאם וואס איז דא גאר א גוטע שס, ס'איז דא א דפוס סעדיקוב א שוואכע שס, זאגט ער יענער האט אויך שס, שס משובח זאגט ער, אבער ס'איז א שס, און אז ס'איז דא א שס זאגט ער, לעתיד לבוא יופיע הקדוש ברוך הוא להשפיע רוח חכמה ודעת בעולם זאגט ער, א מענטש האט געלערנט גענדיגט א מסכתא זאגט ער, די מסכתא זאגט ער, הגם אז ער האט עס געלערנט ביז'ן סוף, לעתיד לבוא וועט ער האבן א גילוי אויף די מסכתא ביז'ן סוף, האט ער געלערנט שס, וועט ער האבן א גילוי לעתיד לבוא אין די חלק השס אין די חלק פון ידיעת התורה, אז מען קומט אין יענע וועלט מיט מסכתות, מען קומט אין יענע וועלט מיט שס, אז אפילו אז ס'פעלט אין די הבנה מיט די ידיעה, דער אייבישטער וועט משלים זיין. אבער אז מען קומט מיט ליידיגע הענט, דער אייבישטער וועט נישט משלים זיין. דאס האט ער געזאגט, דאס איז די מעלה זאגט ער, אפילו אז ס'גרסה, נישט מיט די גאנצע הבנה, און ברוך השם דער עולם פון דירשו, א עולם וואס ליגט אין לערנען מיט די גאנצע הבנה פון סוגיא, אבער די חלק הש"ס לערנט נישט מיט גאנצע הבנה, אבער ס'גרסה אריינגעבראכט אין זיך אין אזא אופן האט מען זוכה געווען אפילו אז ס'איז נישט די גאנצע ש"ס מיט די הבנה, לעתיד לבוא וועט מען זוכה זיין אז דער אייבישטער וועט געבן אונז די גאנצע ידיעת התורה, דאס האב איך געהערט אמאל פון הגאון ר' מיכל יודא זכר צדיק וקדוש לברכה. שישו ושמחו בשמחת התורה, האב איך געזען בשם ר' חיים, ר' חיים האט געזאגט, האט מען געדארפט זאגן שישו ושמחו בתורה, וואס איז שישו ושמחו בשמחת התורה? ר' חיים האט געזאגט, די תורה פרייט זיך מיט אונז, און מיר פרייען זיך מיט שמחת התורה, אז מיר זענען מסיים מסכתא, מסיים הש"ס, און כלל ישראל צוזאמען זענען מסיים די ש"ס, אין אזא אופן פרייט זיך די תורה, ווערט שמחת התורה, און אז די תורה פרייט זיך, פרייט זיך, פרייט זיך כלל ישראל מיט די תורה, מיר זענען אין א מעמד פון שישו ושמחו בשמחת התורה, די תורה פרייט זיך מיט אירע קינדער, מיט די טייערע בניו של מקום וואס אין להם בעולמו אלא ד' אמות של הלכה, און תורה פרייט זיך מיט אונז אין די חיבור פון תורה, אין די דביקות פון תורה, און מיר פרייען זיך מיט שמחת התורה. דער הייליגער רמבן אין פרשת משפטים אין דעם מקור פון סיום עושים סעודה לגמרה של תורה זאגט דער רמבן יום חתונת התורה, סיום איז ביי דער רמבן סעודה לגמרה תורה חתונה של תורה, וואס איז חתונה? חתונה איז חיבור, חתן מיט א כלה איז חיבור, די סיום פון לערנען, די סיום פון א מסכת, סיום הש"ס, איז חתונת התורה, כלל ישראל איז מדבק מיט די תורה, און די תורה פרייט זיך מיט אונז, און מיר פרייען זיך מיט די תורה, און דורך די שמחה ווערט דער ריכטיגע חיבור פון דביקות מיט כלל ישראל מיט די תורה, כלל ישראל מיט בורא עולם, ווי שטייט אין זוהר הקדוש, ישראל ואורייתא וקודשא בריך הוא חד הוא. דער אייבערשטער זאל העלפן, אין די טעג ווייסן מיר, מיר זענען זיכער אין קיין זאך נישט, מיר זענען מיר געפינען זיך נאך אין גלות, מיר גלייבן באמונה שלימה אז ס'איז חבלי משיח אבער ס'איז נאך גלות, אין אמעריקע, אין אירופע, און אין ארץ ישראל ליידער שפירט מען זיך אויך די גלות, כלל ישראל איז נאך אין גלות, אבער מיר גלייבן איין זאך, אין לנו שיור אלא רק התורה הזאת, נאר מתחבר זיין צו תורה, נאר מיט כח התורה, און דער אור החיים הקדוש ברענגט בשם די זוהר הקדוש, אז די ארבע גאולות איז פון די אבות הקדושים, אבער די גאולה העתידה איז פון משה רבינו, משה רבינו איז כח התורה, די גאולה העתידה איז מכח התורה, מיט כח התורה וואס כלל ישראל איז מתחבר מיט תורה, מען לערנט מסכתות, מען לערנט שס, מען ווערט דער ריכטיגע חיבור התורה, דאס איז זיין בעזר השם די שורש און די יסוד אז מיר זוכה זיין אלע צוזאמען מיט די זכות פון מעמדים פון כבוד התורה, מיט די זכות פון טויזענטער טויזענטער עמלי תורה וואס זענען מוסר נפש אויף תורה, בזכות די אנדערע מענטשן וואס האבן נישט זוכה געווען זיין תורתו אומנותו, אבער מען נוצט אויס יעדער טאג, יעדער טאג, יעדער שעות, נאך א מסכתא און נאך א מסכתא, און מען ווייסט אז דאס איז די עיקר העיקרים, מעמיד זיין כח התורה, און מיט כח התורה וועט מען זוכה זיין במהרה לגאולה שלימה במהרה בימינו אמן. און איך וויל מכיר זיין טובה הרב ר' דוד וואס לייגט אריין אזויפיל כוחות אזויפיל געלט צו מחזק זיין טויזענטער יונגעלייט בחורים אין ישיבות צו לערנען און צו אפלערנען און צו קענען, און דער אייבערשטער זאל אים אפצאלן אז בעזר השם זאל ער זוכה זיין מצליח זיין בכל דרכיו, און בעזר השם זאל ער קענען אויפטון ווייטער און ווייטער משפיע זיין תורה אין כלל ישראל, און זוכה זיין במהרה לרוממות התורה בישראל במהרה בימינו אמן. So From the very beginning, when Dirshu started the programs and continuing all these years, Dirshu received tremendous chizuk from the Rosh Yeshivas Beis Medrash Gevoya Lakewood, Hagoon Hagadol Rabbi Yerucham Altscher Shlita, that will now address the Maamad with Divrei Bracha. איך וויל מקדים זיין אז איך בין נישט ראוי צו רעדן אויף אזא הייליגע מעמד, נאר חזל זאגן אין מתערבין לגדול. דער נשיא פון דירשו האט מיר געבעטן צו רעדן, און א איד וואס איז אזוי מלא זכותים, א גדול בתורה, און די זכות התורה, איך קען נישט נישט מסרב זיין, אבער זיצן דא אזעלכע גדולים איז נישט ראוי פאר מיר צו רעדן דא, נאר ברשות ברשות מרנן ברשות רבנים הגאונים הצדיקים גדולי ישראל שליט"א, ברשות דער נשיא פון דירשו הרב הגאון ר' דוד האפשטאדער שליט"א, ברשות די חשוב'ע מסיימים פון ש"ס און זייער משפחות וכל הקהל הקדוש הזה. שוין דערמאנט די גמרא, די גמרא זאגט אין שבת אז אביי האט געזאגט תיתי לי דכי חזינא צורבא דרבנן דשלי מסכתא עבידנא יומא טבא לרבנן, ס'איז געזען געבראכט אין די חידושי ר' שלמה, ר' שלמה היימאן זצ"ל, פון די גרעסטע גרעסטע גדולים אין אמעריקע, מ'האט אים געבעטן צו קומען צו א סיום, ס'איז מסתמא געוועזן אין 1935, די ערשטע יארן וואס איז געקומען אין אמעריקע, האט ער געזאגט יעמאלט אז אין די גמרא שטייט אז אביי האט געמאכט א שמחה פאר א צורבא דרבנן וואס האט געענדיגט איין מסכתא, זאגט אין די מאי הגמרא וואס א צורבא דרבנן פארפאסט באווארט האט ער געענדיגט מסכתות, ס'איז געווען א דבר רגיל, און פון דעסטוועגן אביי וואס ער ווייסט די כח התורה האט געמאכט א יומא טבא לרבנן, נישט נאר מיר מאכן א סעודה, ער האט געמאכט א יום טוב א יומא טבא לרבנן לכולהו רבנן. האט ר' שלמה יעמאלט געזאגט, אין אמעריקע ווען ער איז געקומען איז נישט געווען קיין סיומים, זאגט ער דארף וויפיל מאל דארף מען מאכן וויפיל מער דארף מען מאכן א שמחה פאר א סיום מסכתא, דוכט זיך היינט אין אמעריקע איז דא סיומים, ס'איז דא כל המיני סיומים אויף מסכתות, ס'איז דא סיומי הש"ס, אבער היינט ביינאכט קומען מיר אלע צוזאמען אויף א ספעציעלע סיום, די סיום פון דירשו, וואס איז געוועזן א סיום וואס האבן אריינגעלייגט הונדערטער הונדערטער יונגעלייט, געלייגט אריין מסירות נפש, געלערנט און גע'חזר'ט און קונה געווען ש"ס, וויפיל דארף מען מאכן א שמחה, א גרעסערע א גרעסערע שמחה, א שמחה וואס איז היינט געענדיגט געווארן ש"ס ביי אזויפיל אידן מתוך מסירות נפש. דוכט זיך ס'איז א ספעציעלע א ספעציעלע שמחה היינט ביינאכט פאר די סיום דער היינטיגע נאכט די סיום. מיר שטייען אין א גלות א זייער שווערע גלות און באמת אידן אין גלות זענען א מורא'דיגע סכנה די סכנה פון גלות זעהט איז א סכנה ווי דער רמב"ם שרייבט, דרך בריאתו של אדם, א מענטש ווערט נמשך נאך די סביבה זאגט דער רמב"ם, בדעותיו ובמעשיו באנשי מדינתו, מיר זענען ארומגערינגעלט מיט גויים, מיט ארומגערינגעלט מיט אומות העולם. א קליין הייפעלע אידן ארומגערינגלט מיט אזויפיל גויים, אין רמב"ם שטייט דער ברייתו של אדם, א מענטש ווערט דאך נמשך, מיר שטייען דאך אלע אין א געוואלדיגע סכנה, ווי אזוי ראטעוועט מען זיך פון די סכנה, די סכנה וואס מ'איז ארומגערינגלט מיט אזויפיל גויים, מיט אזויפיל דעות כוזבות, מיט אזא טומאה פון אומות העולם, ווי אזוי קען א איד זיך ראטעווען? חזל זאגן אז חייב אדם לומר מתי יגיעו מעשי למעשי אבותי, למעשי אברהם יצחק ויעקב, די תורה האט אונז געזאגט אז אויב מיר גייען אין די דרכי אבות וועט מען זיך ראטעווען, עס ווערט געבראכט אז יעקב אבינו איז געגאנגען א בית לבן, פרעגט דער הייליגער חפץ חיים, ער איז שוין געוועזן 63 יאר אלט, און מען האט זיך אוועקגעזעצט אין א בית שם ועבר פאר פערצן יאר, וואס איז די חשבון פונקט פערצן יאר? וואס עפעס דארף די א יאר צוויי פערצן יאר? און ער פרעגט אז דאס איז די צייט פון ער דארף בויען א כלל ישראל, ער דארף מעמיד זיין שבטי קה, ער איז שוין געווען 63, ער איז שוין געווען א אלטע איד, וואס איז די פשט אין דעם אז ער האט זיך אריינגעזעצט אין א ישיבה שם ועבר פאר פערצן יאר? זאגט דער חפץ חיים אין שמירת הלשון זאגט ער אז אז יעקב אבינו האט געוואוסט ער מוז זיין א בית לבן און ער האט נישט קיין אופן פון בלייבן דארט אן ערליכע איד, א הויז פול מיט טומאה, פול מיט נידעריגקייט, ווי קען ער נתקיים ווערן? אזוי זאגט מען אין די הגדה אז לבן הארמי ביקש לעקור את הכל, ער האט געוואלט אויסרייסן די ברעקעלע, אלס וואס איז הייליג און טייער ביי אידן וויל ער אויסרייסן, ווי האט יעקב נאר מיט די כח התורה, מיט דעם קען ער זיך ראטעווען, אבער לכאורה דארף מען דאך צולייגן הסבר, וואס האט יעקב אבינו געטון דעם גאנצן לעבן זיינער, ער האט געלערנט תורה ביי דעם הייליגן טאטע ביי יצחק אבינו, וואס איז דא צוגעקומען אין דעם וואס ער האט געלערנט תורה פערצן יאר בבית שם ועבר? שטייט אבער געפונען א מורא'דיגע מדרש הגדול, שטייט נישט אין אנדערע ערטער שטייט דאס נישט, אבער מדרש הגדול שטייט וואס יעקב אבינו האט געטון בבית שם ועבר, שטייט אין מדרש הגדול אז עשה יעקב אבינו מטמין בארץ ארבע עשרה שנה ומברר תלמודו אצל זקני עבר, זקני עבר האט ער מברר כשבירר כל תלמודו אחר כך יצא דיבר נאר איבער האט ער געווען פערצען יאר, פערצען יאר פון מברר זיין זיין תלמוד, יעקב אבינו, דער הייליגער יעקב אבינו האט געדארפט האבן פערצען יאר לברר תלמודו, פריער האט ער געלערנט, אבער לערנען איז נאך נישט גענוג, לערנען איז נאך נישט גענוג ביי יעקב אבינו, ער דארף האבן פערצען יאר אויף בירור תלמודו, דאס וואס מען קען צושטעלן א גאון די גאון אין משלי זאגט אויפן פסוק הון עשיר קרית עוזו, זאגט די גאון אז ס'איז דא א יצר הרע מבחוץ, די יצר הרע מבחוץ איז די וועלט, אויסער די יצר הרע מבפנים איז דא א יצר הרע מבחוץ וואס די וועלט וויל נישט אז א איד זאל ווערן א תלמיד חכם, א איד זאל נישט לערנען קיין תורה, א איד זאל נישט טון קיין מצוות, די יצר הרע מבחוץ, זאגט די גאון ווי באקעמפט מען דער געוואלדיגע יצר הרע מבחוץ? שטייט אין פסוק הון עשיר קרית עוזו, מיט די הון פון תורה, וויל דא צולייגן פשט, ס'דא מענטשן וואס ציילן אסאך געלט, מ'גייט אריין אין א באנק איז דארטן דא א מענטש וואס ציילט און ציילט מיליאנען און מיליאנען, אבער ס'איז גארנישט, מען דארף האבן אן עשירות פון תורה, מען דארף האבן א הון פון תורה, א הון איז דווקא, אן עשיר איז דווקא ווען ער איז קונה די תורה, ער האט די תורה, עס ווערט זיין תורה, הון עשיר קרית עוזו, אזוי קען מען זיך האלטן אין א גלות, אז מען האט די הון פון תורה, מען האט קונה געווען תורה, מען איז אן עשיר אין תורה, דאס איז די איינציגע אופן וואס מען קען זיך האלטן. דאס האט יעקב אבינו געלערנט בבית שם ועבר האט מברר געווען תלמודו, ואחר שבירר כל תלמודו, ער האט נישט געפילט זיכער ביז ער האט מברר געווען כל התורה כולה, פערצן יאר האט גענומען, לאחר שבירר כל תלמודו איז ער ארויסגעגאנגען און געגאנגען צו א בית לבן, הון עשיר קרית עוזו, און דאס איז די עצה, חייב אדם לומר מעשי יגיעו, מען זאל טון די מעשים פון די אבות הקדושים, יעדער איינער וואס קומט לערנען תורה איז נישט גענוג לערנען, מען דארף האבן א בירור תלמודו, און מיט בירור תלמודו קען מען האט א הון. פון תורה, די עשירות פון תורה, מען האט קונה געווען תורה, און דאנסמאלט קען מען האבן א קיום אין א גלות, אין א ביטערע גלות. דאס איז די אופן הצלה פון כלל ישראל. שטייט אויף יוסף הצדיק איז געוועזן פארווארפן אין מצרים, ער האט עובר געווען די שווערסטע נסיונות, די מטרונא האט געזאגט, איז נישט שייך אז א בדרך הטבע זאל מען עומד זיין בנסיונות, ווי האט ער עומד געווען בנסיון? שטייט אין מדרש, לעשות מלאכתו, וואס איז געווען פאר א מלאכה וואס ער האט געטון? ער האט גע'חזר'ט און גע'חזר'ט וואס ער האט געלערנט ביי זיין טאטע נישט צו פארגעסן, און אזוי ווערט געבראכט אין מדרש, רש"י לערנט עס שטייט יוסף הצדיק מלחש ויוצא מלחש ונכנס, ער האט כסדר זאגט רש"י גע'חזר'ט תלמודו ער זאל נישט פארגעסן וואס ער האט געלערנט ביי זיין הייליגע טאטע ביי יעקב אבינו, און באמת ווערט געבראכט אז די כח דוד המלך, דער הייליגער דוד המלך האט געזאגט אין תהלים שדני ויושיע, וואלט מען געמיינט אז דוד איז געוועזן קראנק, געהאט א געפערליכע צרה, און האט געבעטן די בורא עולם זאל שיקן א ישועה, שדני ויושיע, שטייט אין ספרי, און וואס האט דוד המלך געזאגט שדני ויושיע, זאגט דער הייליגער ספרי אז דוד המלך האט מתפלל געוועזן, זאגט ער, איך זאל נישט פארגעסן וואס איך געלערנט, איך האב געלערנט תורה, און זאגט ער איך וויל לערנען, איך וויל געדענקען די תורה, איך וויל חזר'ן, און ס'איז דא א יצר הרע וואס לאזט נישט חזר'ן, ס'איז דא א יצר הרע וואס שטייט און לאזט נישט חזר'ן, לאזט נישט חזר'ן, דאס איז א יצר הרע, און דוד המלך האט מתפלל געווען צום בורא עולם, שדני ויושיע, זאלסט מיר העלפן כלפי דער יצר הרע וואס לאזט נישט חזר'ן, זאגט ער שדני ויושיע שלא אהיה לומד תורה ושוכח, שלא אהיה לומד ויצר הרע אינו מניח לי לשנות, די יצר הרע וויל נישט א איד זאל לערנען תורה, און אפילו א איד לערנט תורה, די בורא עולם זאגט אז ס'איז דא א יצר הרע באזונדער וואס לאזט נישט חזר'ן, די שווערסטע עבודה איז די עבודת החזרה, די עבודה פון חזר'ן איז ווערט געבראכט אין חסיד ייביץ, מסכת אבות, זאגט דער הייליגער חסיד ייביץ אז שטייט לפום צערא אגרא, זאגט ער די עיקר צער פון לערנען איז חזרה, א מענטש קען נישט חזר'ן, דאס איז די עיקר צער, מען דארף באקעמפען דער יצר הרע וואס לאזט נישט חזר'ן, די עיקר צער הלימוד איז חזר'ן, שדני דער בורא עולם דוד המלך בעט זיך ביים בורא עולם שדני ויושיע צו מיר העלפן איך זאל קענען חזר'ן, איך זאל קענען חזר'ן נישט פארגעסן וואס איך האב געלערנט, דאס איז די שווערסטע עבודה, לפום צערא אגרא זאגט ער מיינט חזרת הלימוד, בואו נחזיק טובה, שטייט דאך פאר די ר' דוד זאל געזונט און שטארק זיין, און די מפעל דירשו האט געשאפן, שטייט בתרבולות תעשה לך מלחמה, א מלחמת היצר, די שווערסטע די גרעסטע מלחמה, און מען דארף מאכן תרבולות צו באקעמפן דעם יצר הרע, דער יצר הרע וואס לאזט נישט חזר'ן, די שווערקייט פון חזרה, דירשו האט אויפגעטון ביי אזויפיל אידן, הונדערטער טויזנטער אידן וואס זענען חזר'ן און חזר'ן און חזר'ן, און לברר תלמודו קען נאר ווערן מיט א געוואלדיגע כח פון חזרה, יעדע מאל וואס מען חזר'ט ווערט קלארער, ווערט מער ברור, ווערט מער בירור, דאס איז דאס איז די כח, עס שטייט אין רש"י, וואס א אמת'דיגע תלמיד חכם, אן אמת'דיגע תלמיד חכם שטייט אין רש"י דארף נישט לערנען קריאת שמע, זאגט רש"י א תלמיד חכם, זאגט רש"י די לשון דארט אין ברכות דף ה' שטייט, ואם תלמיד חכם הוא שרגיל במשנתו לחזור על גרסתו תמיד. און דאס וויל נישט די יצר הרע, ער וויל נישט קיין תלמידי חכמים, א תלמיד חכם איז רגיל במשנתו לחזור במשנתו תמיד, ער כסדר חזר'ט, און בואו נחזיק טובה, ס'איז א געוואלדיגע אויפטו, דירשו אז יונגעלייט, הונדערטער טויזענטער יונגעלייט זיצן און חזר'ן און חזר'ן, און דאס איז די כח וואס האלט אונז אין גלות, דער כח פון בירור תלמודו וואס קען נאר ווערן מיט חזר'ן און חזר'ן און חזר'ן, און בואו נחזיק טובה, א געוואלדיגע החזקת טובה בתרבולות פאר דער געוואלדיגע תרבולה צו קענען באקעמפן דער גרויסע יצר הרע. מיר ווייסן אלע אז מיר שטייען יעצט אין א זייער שווערע צייט, ס'איז א זמן פון גלות, א זמן זייער א שווערע צייט וואס כלל ישראל שטייט. מיר ווייסן דאך אלע די געוואלדיגע מאורעות, די שרעקליכע שוידערליכע מאורעות וואס איז געשען אין דזשערזי סיטי, וואס איז געשען און מאנסי, צווישן ערליכע אידן, וואס פאר א מאורעות. מען ווייסט דאך די שנאת ישראל וואס ביז יעצט איז נישט נתרבה געווארן דא, אבער יעצט ווייסט מען אז ס'איז דא אזא ריבוי פון שנאת ישראל אומעטום וואו אידן וואוינען איז דא א געוואלדיגע ריבוי פון שנאת ישראל. מיר לעבן אין א זייער זייער שווערע צייט, וואס איז די יסוד? ווי ראטעוועט מען זיך? וואס טוט מען אין דעם זמן? געהערט אסאך אידן זאגן מען דארף האבן מער פאליס, מען דארף האבן מער באשיצונג, אבער לעולם איז דא א מורא'דיגע זאך, איז דא א בריוו וואס ר' אלחנן זכר צדיק לברכה השם ינקום דמו, עס ווערט געבראכט אין אנהייב קובץ הערות וואס ער האט געשריבן א בריוו צו אמעריקאנער אידן, ער האט געשריבן א בריוו צו אמעריקאנער אידן, דאס איז געווען ערב די מלחמה אין תרצ"ט, קיץ תרצ"ט האט ער געדאווענט, האט ער געשריבן א בריוו, און דארטן זאגט ער כי סיבת סיבת הסיבה של כל הצרות, די אלע צרות וואס קומט אויף כלל ישראל, שכחת התורה, ווייל ס'איז דא שכחת התורה, אזוי שטייט דארט, אזוי האט ער געשריבן. און באמת די זיידע משנת ר' אהרן שרייבט נאך מער, ס'איז א זאך וואס וואס ער האט געשריבן די ערשטע די ערשטע מאמר אין די משנת ר' אהרן האט ער געזאגט אז שכחת התורה לאידך איז שכחת התורה דאס איז די גרעסטע טראגעדיע פאר כלל ישראל די שכחה אליין און מען זעט דאך די תורה די תורה הקדושה די הארבסטע לאווין שטייט איינמאל, לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, און עס קומט צו פארגעסן תורה שטייט דאך נאכאמאל, הישמר לך ושמור נפשך מאוד פן תשכח, זאגט די אזהרה איינמאל, צוויי מאל, דריי מאל, איז די תורה הקדושה מזהיר נישט פארגעסן א ווארט פון די דברי תורה, דאס איז די חיות פון כלל ישראל איז תורה, און רבי אלחנן שרייבט אלע צרות פון אידן אלע צרות איז ווייל שווארצע ראפס לא שכחת התורה איז דער דער מפעל פון דירשו דאס האלט כלל ישראל אינעם גלות דעם לאנגע ביטערע גלות ווי האלטן זיך אידן ווי מ'האט גערעדט פריער אז דאס האלט מען זיך דורך בירור תלמודו דורך חזר'ן אבער עס נישט נאר וואס אידן האלטן זיך אידן קענען ארויסגיין פון אלע צרות פון אלע צרות פון די צרות פון אחרית הימים, מען קען ארויסגיין פון די צרות אז ס'זאל מבטל זיין שכחת שכחת התורה, און דאס איז די געוואלדיגע החזקת טובה פאר די מפעל פון דירשוב, ר' דוד זאל געזונט און שטארק זיין, ער האט אונז געגעבן א וועג ווי צו באקעמפען שכחת התורה, די אידן וואס זענען מסיים דא, די אידן וואס האבן געלערנט מתוך מסירת נפש, האבן געלערנט שס, גע'חזר'ט שס, איין מאל, צוויי מאל, קונה געוועזן דער עשירות פון שס, מברר געווען תלמודם נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, די אידן זענען א זכות פאר דעם גאנצן כלל ישראל, אז כלל ישראל וועט ארויסגיין פון די אלע צרות בעזר השם. בעזר השם דורך די כח פון תורה, די כח פון חזרה, די כח וואס מען נעמט אראפ פון אונז שכחת התורה, באמת שטייט אז די חפץ חיים זאגט אין די שירת הים האבן אידן געזאגט מיט וואס פאר א זכות זענען מיר ארויסגעגאנגען פון מצרים, זאגט ער פסוק שטייט און זאת האבן זיי געזאגט, כלל ישראל האט געזאגט על הים נחית בחסדך האבן זיי גאלת נהלת בעוזך נווה קדשך, מען איז ארויסגעגאנגען פון דעם גלות מצרים, ווי אזוי איז מען ארויסגעגאנגען? מען האט געבויט און זוכה געווען צו א בית המקדש, אז נחשבו גאולים דורך די כח התורה, נהלת בעוזך, עוז איז תורה, השם עוז לעמו יתן, דער בורא האט אונז געגעבן די תורה הקדושה, מיט די כח התורה איז מען ארויסגעגאנגען פון מצרים, און אזוי שטייט להדיא אין תנא דבי אליהו זוטא, מצינו באבותינו הראשונים שלא נגאלו במצרים, מיר ווייסן אז דאס ווערט געבראכט טעמים און טעמים, אבער דאס שטייט אין תנא דבי אליהו, מצינו באבותינו הראשונים שלא נגאלו במצרים אלא מתוך דברי תורה, שטייט עשו תורה כל ימיהם נאך פאר מתן תורה, אפילו זאגט די תורה בני יוסף ס'איז נאך נישט געוועזן אין די מתן תורה, אבער אידן האבן אלעמאל געלערנט די תורה הקדושה, וכך נאמר בהם וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל אשר מצרים מעבידין אותם ואזכור את בריתי מיינט מען דא די ברית התורה שטייט אין די מפרשים. די כח התורה האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, איז אויב אזוי דוכט זיך די תנא דבי אליהו און די פסיקתא שטייט אז די גאולה פון מצרים איז געווען די זכות התורה, און שטייט אין נתיבות אז די שורש פון אלע גאולות איז די גאולה פון מצרים, מיר ווארטן אויכעט אויף א גאולה, מיר ווארטן אויכעט אז די צרות זאל אראפגיין פון כלל ישראל, אבער אשרי אשרי די מסיימי דירשו, אשרי איר אלע וואס איר האט געענדיגט שס און איר האט קונה געווען שס, דאס איז נישט קיין מילתא זוטרתא היא, די לימוד התורה דאס האלט אונז אין דעם גלות, דאס איז די איינציגע אופן ווי מען קען ווערן נתקיים אין דער ביטערע גלות, דאס איז די איינציגע אופן ווי מען קען ווערן נתקיים מען זאל נישט האבן קיין השפעה פון אומות העולם, דאס איז די איינציגע וועג, און נישט נאר דעם, דאס איז בעזר השם אונז ארויסנעמען פון דעם ביטערע גלות, דער בירור תלמודו, דעם לימוד התורה פון די מסיימי דירשו, די מענטשן וואס האלטן זיך ביי אן ביי דירשו, וועט מען זוכה זיין בעזרת השם צו ארויסגיין, אזוי ווי שטייט אין דעם תנא דבי אליהו, פון דעם גלות וועט מען אויכעט ארויסגיין דורך דעם כח התורה, און בעזרת השם וועט מען קענען זינגען אלע צוזאמען דעם שירה פון לעתיד לבוא, אזוי ווי אידן האבן געזאגט אויף די גלות פון די גאולה פון מצרים, האבן זיי געזונגען די שירה נהלת בעזך נווה קדשך, די תורה האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, און אזוי גיכער וועט מען קענען אין דעם זכות פון די מסיימי דירשו, פון די לומדי דירשו, פון די וואס הארעווען און זענען עמלים בתורה, די וואס גיבן אוועק די לעבן, זענען זיך מוסר נפש אויף די תורה הקדושה, און ווען ארויסגיין פון דעם גלות זאל מען אלע צוזאמען זאגן די שירה פון נהלת בעזך נווה קדשך, מיר זוכה זיין צו ארויסגיין פון דעם גלות און זוכה זיין צו די בנין בית שלישי במהרה בימינו, מיט מיר געבעטן, מיט געבעטן די נשיא פון דירשו, I should say a few words in English for the for the נשים צדקניות, שטייט בנשים בזכות נשים צדקניות נגאלו ממצרים, און לכאורה דא א פלא וואס הייסט אז די מענער לערנען, זיי האבן אין לערנען, זיי חזר'ן, זיי געבן זיך אוועק די לעבן אויף תורה, וואס מיינט עס אז בזכות נשים צדקניות, מען רעדט דאך אז די גאולה איז בזכות התורה, נאר רבינו יונה שטעלט זיך, רבינו יונה says אין אין די אז א באזונדערע איגרת התשובה א דרשה לנשים אין די תורה הקדושה says כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל so רבינו יונה asks why does the Torah put women before men כה תאמר לבית יעקב די תירוץ אויף די קשיא איז, זאגט רבינו יונה, because נשים הצנועות מנמצא על פי הדברים האלה כי הנשים הצנועות ציוה לתורה ליראה, א אישה איז פטור פון תלמוד תורה, אבער די געוואלדיגע אהבת התורה that women have, that's די כח behind די לימוד התורה that's learned, די כח אוו דירשו, די כח פון נשים צדקניות, בזכות נשים צדקניות נגאלו, מ'זאל זוכה זיין צו די גאולה שלימה במהרה דורך די זכות התורה און אלע צוזאמען זינגען די שירה נהלת בעזך אל נווה קדשך. This morning I entered my classroom and I noticed one of the precious Talmidim in a white shirt. Sruli, what is the yontif today? And Sruli replied, Rebbe, my father does dirshu. I walked over to him with a smile and said to him, Dirshu is not what you do. Dirshu is who you are. Your father is a Dirshu Yid. Your mother is a Dirshu Yidene. And you are part of a Dirshu family. As we are about to reach the climax of the event, the Siyum HaShas, now is the time to acknowledge and recognize the Amelis HaTorah from the past 7.5 years of the Dirshu Yidden. Chodesh after Chodesh, they would spend timeless hours, day and night, to study and to review again and again to reach their goal and to complete the tests. They and their B'nai Bayis are here to reap the fruits from their true Yigiyas HaTorah. The names of the Messiahim are presented on the screen. Ashreichem Talmidei Chachomim, Shedivrei Torah, Chavivim Aleichem B'Yoser. After the Ascholas Hashas, there will be a second dance, and then we will ask the Dirshu Messiahim to come down to the main floor to dance as one large mishpacha together with the Rosh Yeshivas and get their well-deserved recognition of Kavod HaTorah. מיט א חרדת קודש האט די יהדות הגולה אין חוץ לארץ די זכיה צו מקבל זיין פני קדשו פון איינע פון די קרבניתי היהדות החרדית אין ארצינו הקדושה און חבר הנשיאות העולמית פון דירשי כבוד קדושת מרן אדמו"ר גדעון ישראל מצאנז שליט"א וואס וועט מסיים זיין ש"ס און איבערגעבן דברות קודש לרגל די מעמד. די הייליגע גמרא ענדיגט אין סיום הש"ס, סוף מסכת נדה, תנא דבי אליהו, כל השונה הלכות בכל יום, מובטח לו שבן עולם הבא. אז איינער לערנט יעדן טאג הלכות, איז מובטח אז ער בן עולם הבא, שנאמר, איז ער פארזיכערט אז סופו להגיע לעולם הבא, שנאמר הליכות עולם לו, אל תקרא הליכות אלא הלכות. הדרן עלך תינוקות סליחה למסכת נדה, הדרן עלך תינוקות סליחה למסכת נדה, הדרן עלך תינוקות סליחה למסכת נדה. מורי ורבותי, מרנן ורבנן, אלופי התורה, גדולי עולם, מרביצי תורה, ראשי ישיבות, רבנן ותלמידיהון. אלע לומדי מסיימי הש"ס אין די מסגרת פון דירשו כל הקהל הקודש. אין אמת'ן אריין, כ'האב מורא געהאט במקום גדולים אל תעמוד. יראתי בבצותי. זיך שטעלן דרש'נען, עס זיצן גאונים, גדולי תורה, מי אנכי. כ'האב אבער נישט געקענט מסרב זיין לידידינו מרום מעם. מ'קען זאגן. והשם עמו אזוי שטייט ביי דוד המלך געהאט די זכי' אוועקצושטעלן אזא געוואלדיגן ארגאניזאציע ברם זכר אותו האיש לטוב, האט אזויפיל תורה אריינגעברענגט אין אידן, מרבה געווען גבולות הקדושה פון לימוד התורה, כ'האב מיך פרובירט צו שפארן, כ'האב אבער נישט געקענט אויסזאגן. כ'וויל נישט אויפהאלטן דעם עולם, כ'פארשטיי ס'איז נאך דא א לאנגע פראגראם, די ראשי ישיבות דארפן גיין אין אנדערע זאלן, ברוך השם לריבוי העם, ממש נאך אפאר מינוט, א קורצע פאר מינוט. כ'האב אזוי געטראכט, א געוואלדיגע שמחה מען זעט די לעצטע פאר וואכן וואס רבבות אלפי ישראל, הונדערטער טויזנטער אידן אויף די גאנצע וועלט האבן געענדיגט שס, מ'איז זיך צוזאמגעקומען אסאך הונדערטער טויזנטער אידן לכבודה של תורה, אוודאי האט עס געמאכט א געוואלדיגן רושם אין הימל. געוויזן מי כעמך ישראל גוי אחד, דעם קיום ההבטחה פון ר' שמעון בר יוחאי חס ושלום שתשתכח תורה מישראל, נאך אזא ביטערן גלות, נאך אזעלכע שווערע זמנים, נאך אזעלכע שווערע נסיונות, און פון דעסטוועגן דאך אידן האבן נישט אפגעלאזט די תורה. באקאנט די ווארט פון הייליגן גרא, שטייט אין קול אליהו, אז סיום איז די אותיות הנעלמות, די מילואים פון די אותיות פון סמך י' ו' מ', איז אזוי בגימטריא אזוי ווי די ערשטע אותיות. די סמך איז די מילוי מ' כ' איז אויך סמך. די י' איז די מילוי ו' ד' ווייטער י'. די ו' איז די מילוי ו'. די מ' איז די מילוי מ'. האט די הייליגע גרא געזאגט. צו ווייזן ביים סיום איז נישט נאר דער וואס לערנט, נאר די אלע וואס האלטן מיט, וואס זענען זיך משתתף, די וואס לערנען, די זענען די ערשטע אותיות, דאס איז דער נגלה פון דעם סיום, די וואס זענען זיך משתתף בשמחה של תורה, האבן אויך א חלק אין דעם. קען אפשר זיין דבריהם של צדיקים האט דאך פשטים און פשטים און פשטים. אמת אז אלע סיומים ווי אידן האבן געלערנט א בעל הבית ארבעט שווער, פארנומען על המחיה ועל הכלכלה, קומט אהיים אויסגעמוטשעט ביינאכט, און ער ווייסט איך בין א איד, קען נישט דורכגיין קיין טאג אן תורה, רייסט זיך אוועק פון דערהיים און גייט אין בית מדרש, וויל הערן א שיעור אין דף היומי, א געוואלדיגע זאך, געוואלדיגע זכות פון כלל ישראל פון יעדן איינעם. אבער אינו דומה די אלע סיומים צו דעם סיום פון דירשו וואס טויזענטער אינגעלייט האבן געענדיגט און זיך פארהערט מדי חודש בחודשו. מ'האט געמוזט חזר'ן און זיך מוטשענען. יעדער ווייסט ס'איז נישט לייכט צו לערנען סתם אזוי ווי לערנען אויף צו פארהערן, ס'איז אן אנדערע לימוד אינגאנצן. דעם זכות פון דעם לימוד, כ'האב אזוי געטראכט, ס'איז דא לערנען, מ'לערנט, אבער די תורה איז א גאסט. ער גייט אין בית מדרש, ער לערנט אפ דעם בלאט. איינער וואס איז א בעל כשרון געדענקט עס נאך אפאר שעה, אפשר נאך אפאר טאג, אבער עס גייט אדורך דריי טאג, פיר טאג, א וואך, וואס האט געלערנט יענע וואך? קוים מען ווייסט, אפשר די מנין בקושי. דאס לערנען ביים אדורכגאנג. ס'גייט דורך. דאס לערנען פון דירשי, וואו מען מוז לערנען און חזר'ן. לערנען און זיך פארהערן. מדי חודש בחדשו און מדי סיום בסיומו, און יעצט האבן זיך הונדערטער אינגעלייט פארהערט גאנץ שס דאהי און אין ארץ ישראל. די תורה ווערט נקבע, די תורה בלייבט. דא אין מדרש תנחומא איז געווען די וואך אין פרשת בשלח, דער באשעפער האט אויפגעהאלטן אידן אין מדבר פערציג יאר כדי שיהא התורה מתיישבת בגופם, וואס טייטש מתיישבת? אויף צו לערנען שנעל האט מען געקענט שנעל לערנען, אבער אז די תורה זאל זיצן, זאל בלייבן מיט א קביעות, די תורה זאל ווערן איינגעקריצט אין די ביינער, דאס איז די תכלית הלימוד התורה, ווערן דבוק אין די תורה, ווערן איינס מיט די תורה. זכרתי בימי קדם תשמ ג, דער טאטע זכרונו לברכה האט צוזאמגערופן דעמאלטס ראש ישיבות אוועקצושטעלן מפעל השס, ס'איז געווען דעמאלטס א חידוש מ'זאל לערנען חוץ די אלע לימודים און די סדרים פון די כוללים און די ישיבות, זאל מען לערנען נאך דרייסיג בלאט און זיך פארהערן יעדן חודש, באקומען פאר דעם עפעס. טאטע האט נישט געוואלט מאכן אליין, האט ער גערופן ארץ ישראל גדולי ראש ישיבות, און געזעצן ביים טיש, איך בין געווען גאנץ א אינגערמאן, האט מען ארומגערעדט וויפיל איז דא אין ארץ ישראל וואס קענען אריינגיין אין די מסגרת, האט מען געזאגט ביילייפיג גלייבט אז א הונדערט אינגעלייט אין ארץ ישראל וועלן זיין וואס קענען זיך פארהערן לערנען נאך הונדערט בלאט און זיך פארהערן. דערווייל באלד נאכן ערשטן צווייטן חודש איז שוין געווען טויזנט אינגעלייט האבן זיך פארהערט. און די ארגאניזאציע האט געבליט און געבליט, און פון די פירות זאגט מיר אלעמאל ר' דוד, פון דעם איז ארויסגעקומען דירשי, וואס דאס איז א המשך, מיט דעם ווערט ער א שותף צו מעשה ידיים של צדיקים, מיט דעם איז ער א שותף קדוש האט א חלק אין דעם וואס מען האט אויפגעשטעלט. מחזק צו זיין לימוד התורה וואס איז כולל עיון התורה און בקיאות התורה וואס קען נישט גיין עקסטער, מוז גיין צוזאמען. קען זיין סיום איז אויף דעם מרמז, ס'איז דא א נגלה און ס'איז דא א נסתר, ס'איז דא די אותיות המילואים. מען לערנט אויבערפלעכליך, אז מען לערנט נאר פון דרויסן, אויך געלערנט תורה, מען לערנט איין פסוק, ווי דאס זאל נישט זיין, מען לערנט א פשוטע הבנה, אויך א זכות, אלעס איז א זכות, אבער די ריכטיגע סיום איז ווען די פנימיות מיטן חיצוניות איז צוזאמען. מען לערנט צוזאמען עיון מיט בקיאות, מען לערנט און מען לערנט נאכאמאל, נישט מען ענדיגט איינמאל, כ'האב געענדיגט, כ'האב געמאכט א סיום, דאס איז נישט א קונץ, דאס איז גאנץ ווייניג, אויך גוט, אבער עס איז נאכנישט דאס ריכטיגע. כדי זיך צו פארהערן מוז מען איינמאל ענדיגן און לערנען נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, ווי מען האט שוין פריער גערעדט ראש ישיבה, מען חזר'ן און חזר'ן און חזר'ן, ס'איז נישט איין סיום, מיט דעם סיום ליגט נאך סיומים. און איין נקודה וואס איך האב געטראכט אין די געוואלדיגע גרויסקייט פון דעם ארגאניזאציע פון דירשי, חוץ די געוואלדיגע מעלה פון לימוד התורה וואס אין אנדערע וועג איז דאך נישטא מעלה זיין מרבה זיין לימוד התורה אין לנו שיעור רק התורה הזאת, די ארגאניזאציע איז אפשר די איינציגסטע וואס נעמט צוזאם אלע קרייזן צווישן כלל ישראל. סיי דאהי סיי אין ארץ ישראל, פון אלע חוגים, פון אלע קרייזן מען לעבט, מען קומט זיך צוזאם כולם נקבצו באו לך, מען זעט ביי די בחינות זעט מען דאס. און אפילו אנדערע וואס לערנען נישט אין די מסגרת מאכן דאס אויך נאך, האבן זיך אויך צוגעשלעפט אויף אנדערע אופנים. מ'האט יעצט געענדיגט די פריערדיגע סדר פון דירשו, האבן זיך פארהערט אפאר הונדערט, זיי האבן זיך פארהערט שס. יעצט הער איך איז געווען דא אין אמעריקע אליין קרוב צו 2000 אינגעלייט, אין ארץ ישראל טויזענטער אינגעלייט, כולל פון אלע קרייזן פון איבעראל. די עצם זאך אז תורה איז מאחד כלל ישראל, תורה ווערט אנגערופן שלום על שלום רב לאהבה את תורתך. דאס איז בנוסף, דאס איז א בענעפיט ווי מען רופט אין אמעריקע, דאס איז א זייטיגע זכות פון ר' דוד. אמת איז, יותר ממה שקראתי לפניכם, כתוב כאן, וואלט נאך געדארפט אסאך רעדן, עס איז נאך דא אסאך צו רעדן, איך וועל נישט אויפהאלטן. דער הייליגער טאטע האט געזאגט, די גמרא זאגט אין ישראל נגאלין אלא בזכות תנועה, די גאולה וועט זיין בזכות פון לימוד התורה, שנאמר וואס שטייט אין בבא בתרא איתנא כולהו אתא אקבציה, האט דער טאטע געטייטשט איתנא כולהו מיינט נישט בפשטות אלע לערנען, נאר מ'וועט אלעס לערנען. ס'איז געווען אמאל מ'האט געלערנט דער האט געלערנט דעם סדר, יענעם סדר, דעם מסכתא, יענע מסכתא. מ'האט אריינגעברענגט רבי דוד, רבי דוד האט אריינגעברענגט לערנט גאנץ שס, מ'קען נישט אויסלערנען קיין איין מסכתא. איתנא כולהו, ווען ס'וועט קומען א זמן מ'וועט זען מ'לערנט גאנץ שס, אתא אקבציה, דעמאלטס וועט זיין די גאולה. ברור און אמת, די מצב אין כלל ישראל און די גאנצע וועלט איז אין א ביטערן גלות, איך רעד שוין נישט די גלות גשמי וואס אידן געפינען זיך ביי פארשידענע שוועריקייטן, ארץ ישראל ווייסט מען שוין לאנג אידן זענען געפינען זיך אין פארשידענע פחדים, פארשידענע מצבים, מען ווייסט נישט מה ילד יום. אלע ג' אומות העולם מקצה העולם שטייען נאך חס ושלום לבלע את הקודש. יעצט לעצטנס איז מען געוואר געווארן אז אמעריקע איז אויך נעבעך אין א ביטערן גלות. אבער נאך מער פון דעם איז די גלות רוחני, די זוהמא וואס דרייט זיך ארום אויף די וועלט, די אש הזרה וואס ברענט נעבעך מכלה צו זיין אידישע קינדער, יוגנט פון אידישע קינדער, בחורים און מיידלעך פארשידענס נעבעך, אין א מצב וואס מען האט צענדליגע יארן נישט נישט געווען, און די איינציגסטע שוץ, די איינציגסטע הגנה איז לימוד התורה, זיך ברור און אמת מפי ספרים פון סופרים, ווי די חזל זאגן בראת יצר הרע בראת תורה תבלין. מען זעהט דעם זה לעומת זה, אמת נעבעך דא אזויפיל זוהמא, אבער געטס א קוק ס'איז דא א דרשו אויך, ס'איז דאך דא אבער שוין אזויפיל עמלי תורה באמת לומדי תורה בטהרה, יגיע תורה, באשעפער זאל העלפן אין דעם זכות, און מיר גלייבן אז יעדע ווארט אין תורה ווי דער הייליגער גר"א זאגט יעדע ווארט אין תורה איז דאך איז דאך א מצוה פאר זיך, וויפיל מיליאנען מיליאנען מלאכים זענען באשאפן געווארן פון די פון די סיומים פון דעם לימוד התורה, זאלן מליץ יושר זיין, זאלן אפהיטן אויף אידישע קינדער. אוהב נשוא רגלינו בשעריך ירושלים בשל שערי ירושלים שעסקו בתורה, ווי א איד לערנט תורה איז כמציון תצא תורה, זאל אפהיטן אויף אידישע קינדער ולא ירעו ולא ישחיתו, אידן אין ארץ ישראל און אידן אין חוץ לארץ, זאל האבן א שמירה דלעילא פון אלעם בייזן ברוחניות ובגשמיות, דער הייליגער בורא כל עולמים זאל מרומם זיין כבוד התורה, זאל קענען טאנצן צוזאמען לקראת ביאת משיח צדקינו במהרה בימינו אמן. אמן. מרן הגאון רבי ראובן פיינשטיין שליט"א, ראש ישיבת מתיבתא תפארת ירושלים אין סטעטן איילענד, איז מכובד צו פארזאגן די הדרן פון די סיום הש"ס. הדרן עלך מסכת נידה ותלמוד בבלי, והדרך עלן, דייתן עלך מסכת נידה ותלמוד בבלי ודייתך עלן, לא יתנשי מנך מסכת נידה ותלמוד בבלי ולא יתנשי מינן, לא בעלמא הדין ולא בעלמא דאתי, הדרן עלך מסכת נידה ותלמוד בבלי, והדרן עלך דייתן עלך מסכת נידה ותלמוד בבלי, ודייתך עלן לא יתנשי מינך מסכת נידה ותלמוד בבלי לא יתנשי מינן לא בעלמא הדין ולא בעלמא דאתי. הדרן עלך מסכת נידה ותלמוד בבלי, והדרן עלך דעתך עלך מסכת נידה ותלמוד בבלי, דעתך עלן לא נתנשי מינן מסכת נידה ותלמוד בבלי, לא תתנשי מינן לא בעלמא דהדין ולא בעלמא דאתי. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתהא תורתך אמונתנו בעולם הזה, ותהא עמנו לעולם הבא. חנינא בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, אחאי בר פפא, אבא מרי בר פפא, רפרא בר פפא, רקיש בר פפא, סורחב בר פפא, אדא בר פפא, דרא בר פפא. הקרב נא אדוני אלוהינו את דבר תורתך בפינו ובפיות עמך בית ישראל, ונהיה כולנו אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. מאויבי תחכמני מצוותיך כי לעולם היא לי, יהי בלבי תמים בחוקיך למען לא אבוש, לעולם אדוני אשכח פקודיך. כי בם חיתני, ברוך אתה אדוני למדני חוקיך אמן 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 סלה ועד. מודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות, שאנו משכימים והם משכימים, אנו משכימים לדברי תורה, והם משכימים לדברים בטלים, אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים מקבלים שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. דער שטיקל וואס מען האט דזשאסט גערעדט, וואס מיר מקבלים, וואס אנו עמלים והם עמלים, דאס ווענדט זיך פארוואס קריגט מען די שכר. די שכר קריגט מען פאר די הארוואניע, אזוי ווי אלע זאכן אין די וועלט גייט אויף א תכלית, תורה גייט אויף די הארוואניע, און ממילא איז דאס די שכר. און אמת איז דאס א פשוטע זאך, ווייל א מענטש קען נאר הארעווען וויפיל ער האט, די כשרונות איז א מתנת אלוקים, אם כן איז ניטא וואס צו געבן שכר נאר פאר די עמלות. איז שווער אביסל, פאראן רבינו יונה אין צוויי פלעצער אין אבות, די ערשטע איז אין רבינו יונה פרק ה' אויף די משנה פון ד' מידות בתלמידים, בדיבור המתחיל קשה לשמוע וממהר לאבד, זאגט ער עם כל זה לא יניח מלימודו מלמוד כי שכר הטורח בידו, משמע פאראן א גרעסערע שכר, נאר די שכר הטירחה איז בידו, און ווייטער זאגט ער א גרעסערע זאך אין די לעצטע אין די משנה פון צווייטע פרק, הוא אז ווען אם למדת תורה הרבה נותנין לך שכר הרבה אין די דיבור המתחיל, און דאס זאגט ער דארטן רוצה לומר שיש יתרון למרבה מדעתו ונחכם על הממעיט אף על פי ששניהם לא נתבטלו. איז דאך לכאורה שווער. אין אמת איז דאס ניט קיין שווערקייט, איך געדענק די ווערטער וואס למרבה מדעתו ונחכם, וואס אויסגע'חשבונ'ט דרכים וואס ער קען געדענקען, וואס ער קען וויסן, דאס איז די גרעסטע זאך וואס ער קען טון, און ממילא איז ווען פאראן דאס דירשו וואס האבן אויפגעטון בחינות, פאראן סימנים לכאורה, פאראן סימנים קיינע דרכים וואס א מענטש קען מאכן וואס ער קען פארשטיין און וויסן בעסער, דאס איז אים געקריגט ער קריגט א שכר פאר דאס. ר' דוד האפסטעדער האט אוודאי די דירשו אוועקגעשטעלט א דרך פאר מענטשן געדענקען און וויסן און קענען די תורה, און פאר דאס איז א ספעציעלע שכר וואס וועט זיין א חלק צו אים און אלע תלמידים וואס האבן דאס געקענט, וואס האבן געטון, וואס האבן מרבה געווען די תורה. אשריכם וואס זאל זען דאס אם ירצה השם זאל זיין צוזאמען בביאת גואל צדק במהרה בימינו. די קדיש פונעם סיום הש"ס וועט געזאגט ווערן דורך הגאון ר' מלכיאל קאטלער שליט"א, ראש ישיבת בית מדרש גבוה חבר מועצת גדולי התורה אין אמעריקע, נאכדעם וועט מען טאנצן, און די עיקר ווען די עולם וועט אראפקומען טאנצן וועט זיין ביי די צווייטע טאנץ נאך די התחלה. מען בעט יעדער זאל בלייבן זיצן און נישט אראפקומען. יתגדל ויתקדש שמיה רבא בעלמא דעתיד לאתחדסא לאחיא מתיא ולאסקא לחיי עלמא ולמבני קרתא דירושלים ולשכללא להיכלא בגואי ולמקר פולחנא נכא מארעא ולאסבא פולחנא דשמיא לאתריה וימליך קודשא בריך הוא במלכותיה ויקריה בחייכון וביומיכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלא ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמיה רבא מברך לעולם ולעולמי עולמיא יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמיה דקודשא בריך הוא לעילא מן כל ברכתא ושירתא תשבחתא ונחמתא דאמירן בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ותלמידיהם ועל כל תלמידי תלמידיהם ועל כל מאן דעסקין באורייתא די באתרא הדין ודי בכל אתר ואתר יהא להון ולכון שלמא רבא חינא וחסדא ורחמי וחיי אריכי ומזונא דבחי ופקדנא מקדם אבוהון דבשמיא וארעא ואמרו אמן. יהא שלמא רבא מן שמיא וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. מזל טוב! Whenever the Hanhala of Dirshu visited a home of the Poisek Hador, Maran HaGaon, Reb Shmuel Halevi Wosner, the Baal Shevet Halevi Zecher Tzadik Levrucha, to introduce to him a new learning project of Dirshu and get his bracha, he would often reply, Why do you need my haskama? When you see the tremendous hatzlacha from Dirshu and the whole entire world, it is clear and obvious that HaKadosh Baruch Hu is masking with Dirshu. And Rav Wosner would conclude and say, Vayehi David l'chol deruchav maskel va'ashem imoy. Tonight, Chameshusa B'Shvat, the entire Klal Yisrael are sitting with their families, celebrating with baskets filled with fruits, and thanking HaKadosh Baruch Hu that we were zoiche to see fruits of hard labor, and we call out, Shecheyanu v'kimanu v'giyanu lazman hazeh. Rabbi what we see tonight is the Chamisha Asa Peres of Dirshu. The fruits of hard labor and Yigiyas HaTorah of hundreds and thousands of Dirshu Yidden. And we call out together, Shechiyuni v'kimuni v'giyuni lazman hazeh. I have the schus to call up the esteemed Nasi of Dirshu, the Baal HaDorash David Shlita. And I want to conclude with the words of Shlomo HaMelech that are especially appropriate for this occasion. Yuvoi doidi leganoi ve'yoichal pri megudov. Shus, Shus, Gdoilei HaTorah Shlita, Koid Kedushas HaMoyad Moirim Shlita, Choshva, Rosh Yeshivas, Rabbonim Shlita, Kol HaMesaimim, Kol HaKol HaKodesh, was seine zusammengekommen, Lekvoide Shel Torah, Lekvoide Asiyam HaShas, from the 13. Machzor, from the Daf Yomi. There's no more appropriate Pasandiga night than tonight to be celebrating this great Simchas Torah, Simona Milsa. We just had the first Bechina from the new Machzor, and Bli Ayin Hara around the world, several tens of thousands, Bli Ayin Hara, Mishtatim taking Bechinas all around the world, Lo Yuman v'lo Yisupa. Mavel al Arayim, something that we can't even comprehend. And tonight, tonight is Or Lebrochos Lamed Ches and Zok the Gemara Lamed Ches Lamed Beis Rav Chia Ba'ava Hamahada Talmuda Kamei de Rav Yochanan Kol Tlasan Yaimed Zok Taisus. Not all his learning, but whatever he learned in the last 30 days, he chazered before Rav Yochanan. Sie kennt sein, es nicht do mehr a passende Nacht, wie die heintige Nacht herauszugeben. The Simchas Torah from the Naya his Chadshus of the Welt, from Torah Shabal Peh, the Esser says, the Esser Oiz. Heintige Nacht is ein Stück his Chadshus, his Chadshus in Gashmias, Chamish Osar, B'Shvat, Rosh Hashanah Lialonois. Und zusammen mit dem ist der Gewalde his Chadshus in Kabbalah HaTorah. Sei weg in der Tag, wenn wir stehen dort zu wischen, Parshas Beshalach und Parshas Yisrael, in Yadua, as a Kriyas Ma'ira Zman, and Nachtan haben wir gelehnt, Parshas Beshalach, bei Yavo Morosa, Sham Sam Loi Choiku Mishpat, V'Sham Niso, Klal Yisrael bekommt die neue Mitzvahs, die neue Mitzvahs zum Shabbos, Horaduma und Dinim, und Ort gehen wir zu Parshas Yisrael, Amaymen HaGodel VaNeira, Kabbalah HaTorah, und sei wegen der Oimek HaInyen from Chamisha Osar B'Shvat, was ist a Rosh Hashanah für jede Yid. Ki Adam Eitz HaSoda is Yadua in a paar Plätze as Chazal as Medame Yid zu a Boim und sagt der Zohar HaKodesh as Klal Yisrael is geglichen zu a große, starke Boim, was gibt Chius de Kedusha für alle Lomois. El Yoinim v'Tachtoinim. Vafilu Malachi Ashoretz bakumen zer chius from dem boim, and das is nor val Klal Yisrael is Yoshek v'Oisek v'Loimed b'Torah. Shenemar Eitz Chaim hilam achazikim bo. Man sagt in Namen von der Chedusha Arim, as Chamish also b'Shvat is a Rosh Hashanah v'Torah Shabal Peh. And in dem heilige Tag öffnen sich the Mayonis from Bir HaChochmah. Man sagt in Namen von den Avnei Nezer, als jede Jahr nach Chamish Osar B'Shvat, er gefielt bei sie, Ashinu L'Toiv in seine Chidushe HaTorah, und das ist der Oimek HaInyan von der Rosh Hashanah von Chamish Osar B'Shvat. Und die Yesoida Yesoides ist das allein, als der Torah ist geglichen zu a Boim, a starke Boim, Ilona de Chaya. But let us examine this connection, this relationship between the Elon and Klal Yisrael and the Torah. Let's be yair to the Oimek HaInyan. נעכטן האבן מיר געליינט פרשת בשלח ויבואו מרתה ולא יכלו לשתות מי מרה כי מרים הם, זאגט די מדרש רבה מרים הם במעשיהם, they were bitter, they were on a low מדריגה, they were מרים במעשיהם and when someone is bitter he can't comprehend something that is sweet. And even the most precious, sweetest thing in the world for a bitter neshama is bitter. So what is the Eitzah? What is the Eitzah when the most bitter thing in the world, when the most sweet thing in the world, it seems bitter because we are bitter? They were given, they were given Torah. They were given halachas. They were given Torah to be Isaac, to immerse themselves b'soich hamayim in the Yama Talmud. They were given Torah to be Isaac and Torah, the Omel v'Yigia. And through that Omel v'Yigia and Liman HaTorah, they transformed themselves. And the waters became sweet. Zok the Ramban, shteht nish, vayarehu eitz. It doesn't say that he showed him the eitz, nor vayoirehu. He was Moira. He was Moira derech. They showed him the ways of the Rabbeinu Shalom, that he took an eitz which was bitter, he took something bitter into the bitter waters, and through the bitter, into the bitter, it became sweet. And perhaps, Ken zayin, we can be Meisif and Nakuda, that he was Moira derech, he showed him the derech of Torah Sheba'al Peh. He showed him the derech, the derech HaChaim, that this is the derech of Torah Sheba'al Peh. We start off on a low level. We start off on a low level and we can't comprehend, we can't taste the sweetness of the Torah. But through something bitter, Vayishlicheu al toich hamayim, through omel, the yigia, through the bitter work, the sweat, the toil, then we transform ourselves and we transform the Torah till we move to the next level, up the ladder, the next madreg, and again it seems bitter. And again, through Omel and Yegia, we work, we toil to transform ourselves, to change ourselves, elevate ourselves, and taste again the sweetness of the mind. In our generation, we have so many tools, so many tools to clarify the Torah, elucidate the Torah, open up new understanding for the Torah. But the tools may have changed, but not the tachlis. The tachlis always was and is amelus, yigias HaTorah, kabbalas oil HaTorah. And if we use these tools simply to make our lives easier, to make learning easier, then we will not succeed in transforming ourselves and taste those sweet waters. Chamisha Asar B'Shvat. There are no leaves, flowers, blossoms, or fruit on the trees. And it appears like there never will be. But deep inside, there's a koyach. The Elon has the koyach to produce fruit, to bear fruit, to have blossoms and fragrance and sweet fruits. The koyach is inside. There's a koyach hischachus. The Elon has a koyach hischachus, and every yid has a koyach hischachus. And even though he may not see his koyachas, even though he might not see it or realize it, but deep inside he has the ability. He has koyachas, he can bear fruits, but it comes with a Kabbalah. It comes with a Kabbalah of Ola Torah, a Kabbalah of Omel V'Yigias HaTorah. But with that Omel V'Yigia, what lies deep inside will, will blossom and come forth and bear those sweet fruits. Every Yid has a koyach hischachus, and Klal Yisrael has a koyach hischachus. The Gavaldiga koyach of Klal Yisrael of hischachus, when it appears that there's no hope, when it appears that everything is lost, and we will no longer chas v'sholem flourish again suddenly, unexpectedly, from the depth, the darkness, the destruction and despair of the Holocaust, in the blink of the eye of history, the dream, the Malchus, the majesty, the dream of the Dirshu world Siyum. Klal Yisrael has the koyach hischadshus, and every Yid has a koyach hischadshus. Do we think we're too old, too tired, too lazy, too busy? Do we think that we don't have the kishron? Do we think we don't have the capabilities? Do we think Yahweh Shamayim, Nixas Hayilan, and we can't bring Bikur, and we can't bear fruit, we can't be Machadish Kedushim? We have the Koyach Hischadshus, but it comes with a Kabbalah, with a Kabbalah's Ol HaTorah, a Kabbalah of Omal the Yegiyas HaTorah. So on this night of this great Simcha, this Gewaldige historical great Simcha, we must ask ourselves some questions, both as Yechidim and as a Tzibur. Because as we heard from the Rebbe Shlita, as we heard from the Rosh Hashiva Shlita, we are being challenged, both as individuals and as a nation. So we must ask ourselves, are we going to be complacent? Are we going to be complacent and be satisfied with superficial learning, with superficial lives, with bitter waters? Or are we going to strive? Are we going to strive to go into the depths and turn those into sweet waters? Because as we heard from our Gedolim, that we are being attacked, both as individuals here and around the world, and as a nation, the Maisus HaTorah in Eretz Yisrael, the yeshivas, the koilelim, the chadorim, Liman HaTorah, Shmiras HaMitzvahs is under attack. The tznius of the Bas Yisrael, the Tara of the Bas Yisrael, everything that is good and right and dignified and proper is under attack. Everything that is Kodesh and Torah and Halig, the very fabric of the Yiddish Neshama is under attack. We are under attack. We are at war. There is a war raging all around us. There's a war attacking the Yiddish Neshama. But when Klal Yisrael is threatened, when Klal Yisrael is threatened and war and under attack, they raise the slogan and cry the battle cry. They sound the battle cry of Mila Hashem Elai. They ask I love B'nai Levi. And we fight back. And we all can be B'nai Levi. We have the rod, the power to be B'nai Levi with Mesiris Nefesh, with Omol and Yegi and Kabbalah Satira, with the Lev Shalom, with our whole heart. So tonight, and the night of this great Simcha, we sound the battle cry, we climb the mountain, and we declare, Mi Lashem Elai, Ve'asfu Elav B'nai Dirshu. Dirshu Hashem, Ve'huzai Bakshu of Tomid. That is our battle cry. And let us go with the koyach of this simcha, the koyach of this Kabbalah, and be makabel, take upon ourselves more Torah, more siyumim, more chidushim, more coveted Torah, more coveted Shechina, Haramos Keren, Yisroel, Yerosoin, מלפני אבינו שבשמיים, als von den große Koyach soll nicht bewähren mishamayim auf uns und auf unsere Mishpacha, öffnen für uns Shari Shamayim, Shari Parnasa für alle, was darfen Parnasa, Shari Refuah Shalema, für alle, was darfen Refuah Shalema, Shari Yeshuas, V'nechomois, für alle, was darfen Yeshuas, V'nechomas, and alle Inyonim, Baruchnis, V'gashmias. Avinu Shebashamayim, Habeit Mishamayim, Urei, Hashkif, Mimon Koch, Chovorech, Es Amcha Yisroel. Mir soll alles solche sein, mit Kaddish, Shem Shamayim, mit der Spur von unser Lernen. Und mit der Koyach von der Kabbalah Satira, Yiftachu, Shari Rachamim, Yizgale, Kvoid Malchuso Aleinu, Baal Kol Amo Yisrael, Bevias Goel, Bimhera V'Yomeinu, Amen. Hashem Eloika Vavayni Valoika Mavoy Weil ich Veloi, samtu Chilke avayni. יושבי קרונות. שיוני משכימים משכימים אוני משכימים לדבורים בתיילים והוא אמר לי ויהוני אמר לי ואינם מקבלים שכר. ויתו אלוהים, ויתו אלוהים, Teure daim, teure daim, liebe ein Schatz. Am sei du, du mir mir ואני אבטח בו. קבלת עול מלכות שמים וועט יעצט פארגעזאגט ווערן דורך כבוד קדושת מרן אדמור מוויזשניץ שליטא פון מאנסי, און נאכדעם וועט מען זוכה זיין צו הערן דברי ברכה פון הגאון רבי אלי' בער וואכטפויגל שליטא ראש ישיבת סאוט פאלסבורג. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מולך, אדוני ימלוך לעולם ועד. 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 אדוני הוא אלוהים, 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 אדוני הוא אלוהים. אדוני הוא אלוהים, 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 אדוני הוא אלוהים. Hashem Elokeinu, ביי אליהו הנביא שטייט שמעו שרי והקשיבו כמים, מיט א אמת'ע צמאון די ווערטער פון די פה ממלא רברבן וועלן מיר יעצט האבן די זכות צו הערן הגאון רבי אליהו בער וואכטפויגל שליט"א ראש ישיבת סאוט פאלסבורג וואס וועט איבערגעבן דברי חיזוק און אנהייבן שס. זייער שווער מוסיף צו זיין אויף דעם מעמד הקודש וואס מען דורכגעגאנגען היינט ביינאכט. איך וויל נאר איבערזאגן א חזל וואס דאס טייטשט אפ במקצת דעם כח פון דירשו און פון די טויזענטער בני תורה וואס זענען זיך משתתף אין דעם. דער מדרש אין ניצבים שטייט אז אויפן פסוק רמוס וויל חכמה בשער לא יפתח פיהו, זאגט דער מדרש דאס איז א משל אויף צוויי קינדער, א טיפש מיט א פיקח, דער טיפש גייט אריין אין בית מדרש און זעט אז מען לערנט תורה, פרעגט ער זיך נאך, ווי קען מען, ווי לערנט מען דאס תורה? אומרים לו, קודם איז קורא במגילה ואחר כך בתורה בנביאים בכתובים ואחר בתלמוד במדרש ואגדות, אומר בליבו דער טיפש, מתי אלמוד כל זאת, איך וועל עס קיינמאל נישט קענען לערנען. און ער גייט ארויס פון בית מדרש, עליו נאמר בשער לא יפתח פיהו. קומט דער ילד פיקח, ער האט די זעלבע מצב ווי דער טיפש, ביידע האבן קיינמאל נישט געלערנט. דער פיקח זאגט, אלמוד היום פרק אחד, היום דף אחד והיום פרק אחד, מחר פרק אחר, און איבערמארגן נאך א פרק, עד שגומר ולומד כל התורה כולה. איז שטעלט זיך די שאלה וואס מיינט דער פיקח האט דער ילד פיקח האט דאך געמאכט א חשבון אז ער קען ענדיגן כל התורה כולה, און וואס איז דער טיפש, מען רעדט וועגן א טיפש וואס ווייסט נישט קיין מאטעמאטיקע, פארוואס האט ער דאס נישט עומד געווען? די תירוץ איז חזל באלד גיבן דאך א משל, משל איינער האט געזען א כיכר וואס איז תלוי אויף א גג גבוה, און מען זאגט אים אראפצונעמען, זאגט ער, ווי וועל איך אנקומען דארטן? גייט ער אוועק, ביז עס קומט א פיקח און זאגט, ווי דאס ווערט עס אויפגעהאנגען דארט, איז דאך א סימן אז מען קען צוקומען. מען נעמט א סולם, מען גייט פון איין מדריגה די צווייטע, ביז מען קומט צו אראפנעמען דעם כיכר. דארף מען פארשטיין אזוי, דער טיפש מאכט א חשבון, דער טיפש איז גערעכט, מען זאגט אים וואס מען דארף לערנען, ער שאצט זיך אפ זיינע כוחות, און ער ווייסט, טויזענט יאר וועט ער נישט קענען לערנען, וועט ער נישט קענען ענדיגן כל התורה כולה, איז ער זיך מייאש. דער פיקח איז אין דעם זעלבן מצב פון דעם טיפש, נאר ער מאכט א חשבון, היום דף אחד און היום פרק אחד, מחר דף אחד און מחר פרק אחד. אוודאי אין מאטעמאטיק איז דער טיפש גערעכט, אבער די פיקח פארשטייט אז היום פרק אחד און היינט א מסכתא, אוודאי מיט די כוחות וואס זיך דער טיפש שאצט זיך אפ מיט די כוחות וואס ער האט יעצט, אוממעגליך צו ענדיגן. די פיקח פארשטייט אז לערנען פרק אחד און מסכתא אחד איז ער א אנדער מענטש נאכדעם איז ער נישט דער זעלבער מענטש, ס'איז א אנדער קאפ, ס'איז א אנדער הארץ, ס'איז א אנדער כליות, ס'איז א אנדער מענטש, איינער וואס האט געלערנט און געהארעוועט און דורכגעלערנט ברכות איז ער שוין א ילד מיט מסכת ברכות, גייט שבת אסאך לייכטער, גייט עירובין נאך לייכטער, וואס מער ער לערנט איז ער אין א אנדער מדריגה, דער טיפש האט גע'חשבונ'ט לפי וואס ער איז איידער ער האט אנגעהויבן לערנען תורה. דאס הייסט יעדער, דאס איז דער משל פונעם סולם, סולם האט מדריגות, מען גייט אויף א העכערע מדריגה גייט עס אסאך שנעלער, אסאך לייכטער, אסאך בעסער, און אזוי זאגט רב סעדיה גאון אויפן פסוק אין תהלים, פסוק אין תהלים אשרי שומע לי שוקד על דלתותי יום יום, רעדט ער דורך רב סעדיה גאון, דער מאירי ברענגט עס אראפ אין משלי, די וויכטיגקייט פון א כסדר'דיגע התמדה אן א הפסק, אין צוויי זאכן ווייזט זיך עס אויס, איינער בויט א בנין און ער מאכט א צענטל פון בנין און ער פטר'ט אסאך צייט און איז מפסיק, ער צוריקקומען וועט ער ממשיך זיין וואו ער האט אפגעלאזט, אבער אין תורה נישט אזוי, אין תורה אז מ'האט געלערנט א חלק און מ'לאזט אפ און מ'בטל'ט און מ'וויל צוריקקומען, הכל נשכח, די פריערדיגע תורה איז מחובר צו די שפעטערדיגע תורה, אויב מ'איז נישט ממשיך איז הכל נשכח, דאס איז פון איין זייט, פון די אנדער זייט רב סעדיה גאון אז א מענטש וואס לערנט אזוי ווי די פריערדיגע תורה איז א תנאי אויף קענען אז די שפעטערדיגע תורה איז א תנאי פאר די פריערדיגע, די פריערדיגע איז א געוואלדיגע עוזר פאר די שפעטערדיגע, ווייל אין א בנין, איינער בויט איין חלק, ער גייט צום צווייטן חלק, איז די ערשטע חלק מאכט עס נישט לייכטער פאר אים, עס נעמט נישט ווייניגער צייט דער צווייטער חלק. אבער ביי די תורה הקדושה זאגט רבינו סעדיה גאון א משל, איינער נעמט זיך אונטער לערנען שס אין צען יאר, אל תחשוב אז יעדן יאר וועט ער האבן א צענטל, א צענטל, די צווייטן יאר נאך א צענטל, ביז דעם לעצטן יאר, נאר בשנה ראשונה וועט עס גיין מעט מעט, מעט מעט, זייער ווייניג, די צווייטע יאר וועט זיין כפליים, די דריטע יאר וועט זיין צוויי מאל אזויפיל ווי די צווייטע, ביזן צענטן יאר זאגט ער ובשעה אחת בסוף שנה עשירית קען ער אפלערנען אין איין שעה וואס ער האט נישט געלערנט אין דעם ערשטן יאר, עס גייט נישט זיך לאקערן ווייל יעדער חלק איז עוזר פאר אן אנדער חלק, דאס שטייט דא רב סעדיה גאון א מענטש האט אין זיך תורה, ווען ער לערנט די נייע מסכתא איז נישט איז דער מענטש מיט א מסכת ברכות מיט א מסכת שבת גייט עירובין אנדערש, דאס איז דער טעות וואס איז געווען פון טיפש און דאס האט דער פיקח פארשטאנען, אבער הני מילי דאס איז אלץ אז ער שטייגט דורך די תורה ווערט א מענטש א קאפ מיט א הארץ וואס איז איינגעזאפט די תורה, און ממילא שטייט ער שוין אין א העכערע מדריגה, א אפענע קאפ, א אפענע הארץ, גייט אים אסאך לייכטער, אסאך שנעלער די אנדערע חלק פון שס, ער פארשטייט עס אסאך טיפער און אסאך שנעלער, דאס איז אלץ וואס די תורה ווערט נבלע בדמו. אבער אז מען לערנט איבערפלעכליך, אוודאי ס'איז א מצוה גדולה, מיר קריגן פאר דעם שכר, אבער דער מענטש מיטן דף, דער מענטש איז לחוד און דער דף איז לחוד, מען קען נישט שטייגן מיט איי דיד די דף, דאס וועט אים נישט העלפן אויפן ווייטערדיגן דף און אויף די ווייטערדיגע מסכת. דאס איז אלץ ווי די משל פון די מדרש, ווי דער כיכר אנגעקומען מיט א סולם, איין מדריגה, א צווייטע מדריגה, האלט ביי די דריטע מדריגה איז שוין א אנדער זאך, איז שוין נבלע בדמו, אזויפיל תורה, אזויפיל הבנה, אזויפיל קדושה, איז ער נישט דער זעלבער מענטש וואס ער געווען פריער, גייט עס שנעלער און בעסער און טיפער, אבער דאס איז אלץ א תורה וואס ווערט נבלע בדמו, ווי שטייט אין אבות דרב נתן כל הנותן דברי תורה על ליבו, איז דאן איז דא די גאנצע תורה תבלין, אבער סתם מן החוץ מן השפה ולחוץ, האט האבן א מצוה, אבער ס'וועט אים נישט העלפן פון איינס אויף ווייטער, ס'וועט נישט העלפן איינס אויף ווייטער, דאס איז דער זאך, דאס איז דער דאכצעך דער מדרש, דאס איז דער דרשו, ס'דא אסאך וועגן ווי צו לערנען, אבער קענען לערנען בקיאות'דיג מיט א עמל און עס ווערט נבלע, עס גייט אריין אין די בלאט סיסטעם און ער ווערט א חלק פון אים, און ער הייבט אן לערנען נאך א חלק פון שס האט נישט אנגערירט גייט עס לייכטער, ער איז אנגעפילט מיט תורה, אנגעפילט מיט ידיעות, אנגעפילט מיט הבנה, און דאס איז אים, העלפט אים די לעצטע שעה קען ער לערנען אסאך מער ווי דעם גאנצן ערשטן יאר, דאס איז דער תנאי פון, און דאס איז דער ענין פון דירשו. אבער רבותי ס'איז דאך דא באמת נאך א תנאי, ס'איז דא נאך א תנאי, חפץ חיים רעדט וועגן דעם בסדר, ער ברענגט אראפ א זוהר, כדי די תורה זאל קענען אויפטון אויפן מענטשן און קענען מקיים זיין דעם מדרש און דעם רב סעדיה גאון, איז דאס דארף זיין א תורה מיט א ריינע תורה. איינער וואס נכשל רעדט לשון הרע, א בעל לשון הרע, איז דער חפץ חיים דריקט זיך אויס מיט א מורא'דיגע שארפן לשון אין שמירת הלשון חלק שני, אין תורתו נחשבת לכלום. וואס איז אין נחשבת לכלום? ס'איז דא דער מלאך המסכסך וואס ווארט, איינער רעדט לשון הרע קומט ארויס די תורה איז א מטמא און עס קען נישט אויפטון אין דעם מענטשן, אוודאי די תורה בלייבט תורה, אבער אין נחשבת לכלום מיינט עס בויט נישט אויף דעם מענטשן, ער קען נישט האבן פון דעם, ער בלייבט א מענטש און ער בלייבט מיט די תורה, איז ממילא אויף קענען גיין ווייטער, אויף קענען קונה זיין, און די מכוון פון די עמל התורה עס זאל קענען לייכטער מסיים זיין, אנפאנגען מסכת מסיים זיין און וויסן און וויסן קלאר ווי דער זאך זיין, עס דארף נבלע ווערן מיט א געוואלדיגן עמל ווי ווי דירשו האט אויסגעלערנט, און אויך מיט א געוואלדיגע ריינקייט, און אז מ'וועט דאס מקיים זיין וועט מען טאקע זוכה זיין, וועט מען זוכה זיין דער דור, דער מדרש הנעלם שטייט דאך, די חבריא האט געפרעגט רבי יוסי, עס איז געווען נאך נאך בית ראשון, בית ראשון איז נאך זיבעציג יאר, יעצט איז שוין אפאר הונדערט יאר מען נאך נישט נגאל געווארן, האט רבי יוסי געענטפערט אז די אלע גאולות איז געווען בזכות די אבות, די גאולה האחרונה וואס מיר ווארטן דאס איז בזכות משה רבינו, משה רבינו אינו גואל עם הבטל מן התורה, און מען לערנט נישט, איז דא דער לערנען, דאס איז די גאולה איז תלוי אין דעם, די גאולה איז תלוי אין דעם זאל זיין א עם וואס איז נישט מתבטל, וואס זאל זיין נושא דברי תורה על ליבו, א תורה וואס איז נבלע בדם, א תורה וואס דער מענטש ווערט א אנדער מענטש, און ער קען גיין ווייטער אסאך לייכטער אין אלע עניינים, און דאס איז דאך, און דורך דעם וועלן מיר אם ירצה השם זוכה זיין אז מ'וועט ממשיך זיין צו צוקומען נאך טויזענטער און זיך מצרף זיין לערנען ידיעת התורה מתוך עמל, דאס וועט נתקיים ווערן עם המקיימים הלומדים תורה און מ'וועט זוכה זיין צו די גאולה שלימה בקרוב. We will now see the historical Masechta Dirshu presentation, Hine Yomim Boim, right after the Ascholas Hashas. מאימתי קורין שמע בערבין, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, עד סוף האשמורה הראשונה דברי ר' אליעזר, וחכמים אומרים עד חצות, רבן גמליאל אומר עד שיעלה עמוד השחר, איז אין די גמרא און די ראשונים איז דאך מבואר אז סוף אשמורה ראשונה ווייל בשכבך איז די תחילת זמן שכיבה ווען מען לייגט זיך, סוף אשמורה ראשונה. די חכמים, רבן גמליאל זאגט עד שיעלה עמוד השחר, כל זמן ששוכבין דאס איז בשכבך. חכמים אומרים עד חצות, דאס איז נאר להרחיק אדם מן העבירה ווי די משנה פירט אויס. מעשה ובאו בנים מבית המשתה אמרו לו לא קרינו שמע, אמר להם אם לא עלה עמוד השחר היום אתם לקרות, ולא זו בלבד אמרו אלא כל מה שאמרו חכמים עד חצות, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר, הקדש לבן איברים מצוותן עד שיעלה עמוד השחר, גאנצע נאכט. כל הנכון ליום אחד מצוותן עד שיעלה עמוד השחר, ס'נישטא אזא זמן מן התורה פון חצות, אם כן למה אמרו חכמים עד חצות כדי להרחיק אדם מן העבירה. And now, הנה ימים באים. צוגעהערט מיינע ברידער אין אמעריקע, זאלט האלטן שבת, עס איז גוט צו האלטן. די יארן צווישן ביידע וועלטס קריגן זענען געווען פון די מערסטע פינסטערע צייטן וואס די אידישע פאלק האט געוואוסט, אין אירופע און אין אמעריקע. צרות, יגון ואנחה. אבער נאך מער פון אלע צרות האט די רוחניות'דיגע מצב פארפלעקט דעם פאלק. די שווערע צרות אין אירופע מיט די נאכווייען פון דעם ערשטן קריג, און דערצו נאך פיל שוועריקייטן, האבן ערמעגליכט פאר פארדארבענע דעות א צוטריט אין די יונגע אידישע הערצער. געדאנקען ווי השכלה מיט נאך האבן זיך אריינגעכאפט ביי די יוגנט, און די רוחניות'דיגע בראך איז געווען געפערליך. טויזנטער זענען געפאלן, און א ריזיגע שווארצע וואלקן האט פארנעפלט די צוקונפט פונעם אידישן פאלק. אונזער געשיכטע קומט פאר אין יאר תרפ"ג אין איינע פון די פוילישע שטעטלעך. מיר דערנענטערן זיך צום שטוב פון די פויגל פאמיליע אין עק דארף. איי רבונו של עולם, וואס וועט זיין מיט אונז? וויאזוי וועלן מיר זיך קענען האלטן? טאטע! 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 וואס איז געשען? טאטע, אלעס איז אין ארדענונג? דו שפירסט זיך גוט? צו אלעס איז אין ארדענונג פרעגסטו? ניין, נישט אלעס איז אין ארדענונג. גארנישט איז אין ארדענונג. הער דיך גוט צו. בנפשי שפכי כמה בביים ליבייך. איך וויל צו דיר אזא ליבשאפט, איך האב דיר ליב דיך. איך קען נישט טראכטן וואס מיט דיר קען ווערן. אינדרויסן אין גאס אזא פחד, א צייט אזא שווערן. איך וויל דו זאלסט מיר צוזאגן, סרוליקל טייערע, אז אפילו ס'וועט בלאזן אינדרויסן ווי ווינטן נייערע, איך האלט עס נישט אויס, איך האלט אין איין טראכטן. וואס קען געשען מיט א יונג קינד ווי דיר, וויל איך זיך בכלל נישט דאכטן. סרוליקל, בארואיג מיין הארץ, זאג מיר צו דו גייסט בלייבן א נאמן לקודשא בריך הוא, אפילו אין צייטן פון פחד אדער קלעם. זאלסטו בלייבן אוי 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 נוכח פני השם. טאטע אפילו ס'וועט מיר זיין שווארץ, טאטע געב איך פאר דיר מיין גאנצע הארץ, אפילו אין א צייט אזוי שווער אדער א קאלטן, מיט דעם גאנצן שטארקייט וועל איך זיך האלטן. טאטע איך האלט פאר דיר מיין גאנצע הארץ, טאטע ווי איך וועל שטיין ווי איך וועל גיין, דיינע יעצטיגע טרערן פאר די אויגן וועט מיר שטיין, מיט דיינע וועגן וועל איך ווייטער באשיינען, טאטע טאטע הער אויף צו וויינען. טאטע איך געב פאר דיר מיין גאנצע הארץ, טאטע איך וויל וואקסן לתפארת ולנוי, טאטע טאטע איך ווייס אבער נישט ווי אזוי, ווייז מיר אן דעם וועג זיי מיר מסביר אצינד ווי אזוי איך קען בלייבן א ערליך אידיש קינד, דיינע ווערטער זאלן ווערן איינגעקריצט אין מיין הארץ. וואס? טאקע? הוה! פששש! איך גלייב נישט! מיר טארן נישט פארשפילן! דאס איז א היסטארישע געלעגנהייט, אן איינמאל אין לעבן געלעגנהייט. איך שפיר אז איך האב באקומען אן ענטפער. סרוליקל, קום מיט מיר, איך שפיר אז דאס איז די עצה. קום, מיר גייען. ווי גרויס, דערהויבן און געוואלדיג איז געווען דער מעמד, דער גרויסער כינוס אין ווין, אין אנפירונג פון מרנן ורבנן אין הויפט פון דעם חפץ חיים מיטן אמרי אמת זכר צדיקים לברכה. פון ארום די גאנצע וועלט האבן אלע אויגן ארויפגעקוקט צו דעם כינוס, אלע האבן געהאפט אז פון דארט וועט ארויסקומען די ישועה, די נייטיגע חיזוק און פעסטקייט פאר אידן ארום די וועלט. דער גרויסער מעמד אין ווין האט געגעבן א ציטער אין יעדער הארץ. דער שטימע פונעם חפץ חיים, וואס איז שוין געווען גאר אלט, האט זיך קוים געהערט. צו זיין מויל האט זיך געבויגן דער יונגער גאון, וואס האט שוין גוט געשמט ארום די גאנצע וועלט, דער לובלינער רב, ר' מאיר שפירא זכרונו לברכה. ער האט געהערט די הייליגע רייד און זיי איבערגעגעבן פארן עולם. אויך דער גערער רבי, דער אמרי אמת זכרונו לברכה, האט אויפגעטרויטן מיט פייערדיגע דיבורים. נו, סרוליקל, האט זיך געלוינט אהער צו קומען? אוודאי טאטע, יישר כח, איך בין אזוי צופרידען צו זיין דא, ענדליך האב איך פארשטאנען וואס דאס מיינט צו זיין א איד. איך האב געזען די גדולי הדור און געהערט זייערע רייד וועגן דער גרויסע חיזוק וואס פארלאנגט זיך פון יעדער איד. אה, מען דארף דאנקען דעם אייבערשטן אז מיר האבן געהאט די זכיה. קום, סרוליקל, לאמיר איבער'חזר'ן וואס מיר האבן דא געהערט, מיר זאלן חס ושלום נישט פארגעסן קיין איין ווארט. יא טאטע, איך האב אפילו אויפגעשריבן די רייד פון דעם חפץ חיים, איך זאל חס ושלום נישט פארגעסן. ליבער ברידער, מיר זענען דא צוזאמענגעקומען צו טרעפן א רפואה פאר די שוואכע אידישע קערפער. ווילט איר וויסן וואו צו זוכן די רפואה? קומט וועל איך אייך דערציילן. אמאל איז געווען א חולה וואס האט געליטן שטארקע שמערצן. ווען די דאקטוירים האבן אים אנגעהויבן געבן רפואות אויסצוהיילן, האבן זיי דערזען ווי פלוצלינג פארלירט ער דעם בלוט-דרוק. האט ער שנעל געהייסן אויפהערן אלע מעדיצינען און צוריקברענגען דעם בלוט-דרוק. דער נמשל איז די רפואה וואס שטעלט צוריק די בלוט אין די אדערן פון די אידישקייט איז די תורה. ווען די תורה איז אין א סכנה איז אונזער גאנצע עקזיסטענץ אין געפאר. ראטעוועטס די אידישע בלוט-דרוק! בויעסט אויף און פריש מוסדות התורה און ישיבות, חדרים פון תינוקות של בית רבן, ערלויבטס אידישע קינדער חינוך בדרכי אבות. יעדעס ווארט איז געזאגט געווארן מיט בלוט, קוים האט מען אים געהערט. און דו ווייסט וואס, סרוליקל? איך האב אויך געהערט אז דער חפץ חיים האט געפאסט היינט א גאנצע טאג אז דער כינוס זאל מצליח זיין. נישט צו גלייבן. סרוליקל, געדענק גוט! חזר דיר איין און קריץ זיך אויס די ווערטער, זיי וועלן דיר נאך באגלייטן א גאנץ לעבן. סרוליקל, קום מיט מיר, לאמיר אריינלייגן דעם התעוררות אין א מציאות. מיר וועלן עפעס אויפטון פאר'ן אידישן פאלק. איך בין זיכער אז א טאג וועט קומען און מיר וועלן דערלעבן צו זען די פולס פונעם אידישן פאלק קלאפט שטארק. שיין, ס'איז גרייט. סרוליקל, קום, מיר גיימער עס הענגען, און מיר וועלן ווארטן דער עולם זאל קומען. לאמיר עס אויפהענגען. פארגעס נישט, סרוליקל, דאס איז אונזער פולס. מיר דארפן פארשטערקערן דאס אידישקייט. אזוי ווי מיר האבן געהערט פון די גדולי ישראל. קום. טאטע, וואס וועט זיין? די עלטערע וועלן זיכער נישט קומען, און די אינגע זענען דאך נישט דא. סרוליקל, מיר טוען אונזערס, לא עלינו המלאכה לגמור. דער אייבערשטער וועט העלפן. גוט, סרוליק, לאמיר כאטשיג אונז לערנען. קוק סרוליקל, דאס איז א גמרא פון זיידי פויגל, מסכת ברכות. קום לאמיר לערנען צוזאמען. אוי טאטע קוק! ס'איז צוריסן! ס'פעלט דא א בלאט! אמת? אה אה. דא האסטו דעם צוריסענע בלאט. און לאמיר לערנען. אלא בשעה שישראל נכנסין לבתי כנסיות לבתי מדרשות ועונין יהא שמיה רבא הגדול מבורך הקדוש ברוך הוא מנענע ראשו ואומר אשר ווייסטו וואס, סרוליקל? היט דעם בלאט. היט עס ביי דיר, היט עס שטארק. געדענק, דאס איז דיין פולס. די יארן גייען אריבער, די צרות מערן זיך, דאס אידישע פאלק איז אריבער די שווערסטע תקופה פון זיין גאנצע היסטאריע, די שרעקליכע וועלטס קריג ברעכט אויס, דער צורר היהודים וויל אומברענגען דאס גאנצע אידישע פאלק, גאנצע קהילות ווערן פארניכטעט, השם יקום דמם. און אונזער סרוליקל וואלגערט זיך בעירום ובחוסר כל, פון איין לאגער צום צווייטן, פון איין שטעטל צום צווייטן, פון איין לאנד צום צווייטן. אבער איין באגלייטער האט ער אלעמאל, אין יעדן מצב. דעם צעריסענעם בלעטל, דעם בלאט ברכות פון זיידנ'ס גמרא. זיין טאטע'ס ווערטער, סרוליקל, היט דעם בלאט, ער איז דיין פולס! קלינגען אים נאך אין די אויערן. די רייד פון די גדולי הדור זענען נאך איינגעקריצט אין זיין מח, האלטן אים ביים לעבן, האלטן זיין פולס, אויך דארטן אין די קריטישע מינוטן, בגיא צלמוות. די מלחמה האט זיך געענדיגט. סרוליקל איז שוין נישט קיין קינד. מיט אן אומלעגאלער שיפל, נאך שווערע וואכן וואנדערן, איז ער אנגעקומען קיין ארץ ישראל בניסי ניסים אין די בריטישע תקופה. אבער אויך דא איז ער נאכנישט אנגעקומען אל המנוחה ואל הנחלה. געוואנדערט פון איין געצעלט צום צווייטן, ביז ער האט זיך ענדליך געטראפן אין א שטוב. פאר זיין פרנסה האט ער זיך געוואלגערט פון איין ארבעט צום אנדערן. מיט זיינע אפגעשוואכטע הענט האט ער געאקערט פעלדער, אויסגעטרויטן גאסן, אהיימצוברענגען ברויט פאר די קינדער. און איין זאך האלט אים ביים לעבן אין יעדן מצב, די בלעטל גמרא, זיין פולס. זיידי, ער קען שוין אנהייבן. יא. אזא זכי'! אזא זכי'! מיין אייניקל ענדיגט שס! אה. הדרן עלך מסכת נידה וסליקא לך כל הש"ס כולו. הדרן עלך מסכת נידה וסליקא לך כל הש"ס כולו, לא תתנשי מינן מסכת נידה ולא תתנשי מינן. אה! איך אין דיינע יארן האב נישט זוכה געווען. איך וועל דיר דערציילן. ווען איך בין געווען א קליין קינד, עס האט געשטורעמט הפקרות אין די גאסן. עס האט אויסגעקוקט אז דאס אידישקייט גייט אט אונטער. מיין טאטן זכרונו לברכה'ס הארץ האט געריסן. ער האט אזוי געזארגט. וואס וועט זיין מיט דיר? האט ער צו מיר געוויינט. דען האבן זיך צוזאמענגענומען אין ווין די צדיקי הדור, זיך פאראייניגט מיטן צרה פונעם דור. מיין טאטע האט מיך אהינגענומען, איך האב זוכה געווען צו זען דעם חפץ חיים, צו הערן זיין געשריי, אויב ווילט איר ראטעווען דאס אידישע פאלק, לערנט די הייליגע תורה, די תורה איז די פולס פון א איד. מיין טאטע האט קיין סך נישט געטראכט, ער איז מיט מיר אריין אין בית מדרש און זיך געזעצט לערנען. קיין סך האט מען נישט געקענט, די מלחמה איז געקומען, איך האב מיך געוואנדערט אליין אויף די וועלט, ארויפגעקומען אהער קיין ארץ ישראל אליינס, זיך צושטאטליך געבויעט, אבער איין זאך, איין זאך האט מיך באגלייט, געב א קוק. דער בלאט גמרא. דאס האט מיר מיין טאטע געגעבן און געבעטן היטן. ני, דער בלאט האט אויף מיר געהיטן. נעם, האלט עס ביי דיר. די דירשע איד, א יונגערמאן וואס האט געענדיגט שס, זיך פארהערט, צוזאמען מיט די אלע וואס זיצן דא. פארהערן זיך א מסכתא נאך א מסכתא, נאך א הלכתא און נאך א שטיקל תורה. איר זענען די וואס היטן דאס אידישע פולס. ביסא סייבר שיה ביסא סייבר שיה אוי לעבוידס השם יזבורי אוי מסכים מן הסכומויס במזקים מן הסכומויס ביסא סייבר שיה כאילו איז הקוידש לעבוידס השם מזבורה ימסכים עם הסכומוי ימסכים עם הסכומוי סייפר שיה יחד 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 שבטה ישרואי ויהי בשיר מלך ביסא סייפר שיה יחד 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 שבטה ישרואי בשיר מלך ביסא סייפר שיה יחד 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 שבטה ישרואי ויהי בשיר מלך ביסא סייפר שיה יחד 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 שבטה ישרואי ביסא סייפר שיה ביסא סייפר שיה יחד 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 שבטה ישרואי ביסא סייפר שיה ביסא סייפר שיה יחד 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 שבטה ישרואי Hey, vai בשיר מלך ביסא סייפר שיה יחד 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 Rushaya Yachad, yachad, yachad Shivta Yisruai Sasai Rushaya Sasai Rushaya Yachad, yachad, yachad Shivta Yisruai Sasai Rushaya Sasai Rushaya Yachad, yachad, yachad Shivta Yisruai. יחד, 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 יחד. יחד, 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 יחד. שבטה ישראל יחד שבטה ישראל. שישי ושמחי בשמחה סגיאס התורה כאיש אחד בלב אחד וועט זיך יעדער אנכאפן איינער די צווייטע און טאנצן צוזאמען ווי איין גרויסע משפחה און זיך פרייען לכבודה של תורה. מען בעט אלע מסיימים מיט בענדס זאלן אראפקומען צו די מעין פלאר טאנצן צוזאמען. Yeah. מזל טוב! דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זיך זען ביי די נעקסטע סיום אין די בית המקדש השלישי צוזאמען מיט משיח צדקינו, אמן!